o fosi o loto I le fono a malo so Ai mai u whawhina ua I sina whale tonu Whanoa le loto Whai mai ua tēnā tonu mai pe ai le fono Oi, tonu mai pe Nelsoni e wa e afu ma le toto Pai o e masilo whanga I atu mua mapule ono Whanoa le loto Whai mai ua tēnā tonu mai pe ai le fono o fosi o loto I le fono a malo so Pai mai o whawhina ua I sina whale tonu Whanoa le loto Whai mai ua tēnā tonu mai pe ai le fono Oi, tonu mai pe Nelsoni e wa e afu ma le toto Pai o e masilo whanga I atu mua mapule ono Whanoa le loto Whai mai ua tēnā tonu mai pe ai le fono I tangi Tangi whanoa Whai pule mama le toa Ua tia I Samoa Ia tui Malae New Zealand Ia mua Mua pe ia whanu male au te mai suswea mua I tangi Tangi whanoa Whai pule mama le toa Ua tia I Samoa Ia tui Malae New Zealand Toi mua Mua pe ia whanu male au te mai suswea mua
le atua lo fae. O lava o le atua o le amiotonu. O lava o le atua o malo ma tunu uma. O wai fa nau nau atu. Ta e o tunu ma le langi uma. Ia te oe e te fesoa soa ni mai. Whafte tere te mai nei tai au wa e fua i mai mo nei Palemene. O fale au na to fia le tunu. Ia walawa le whaatino ina o mātou wala uina. E ala le mātou ngā ruenga. I ia ma sanga whawhataia o te mai. I le ufafo ma le ufale. Le whaatino ina o whe au ma ngā ruenga sa ngaru e lau Palemene. Sui ma maru uma nei Palemene. Ia whawhatai tele te mai. Mātou te tonu lava. E ngona lava lo mātou mawhanawhana. I lau pai mai ma lau fisoswani mai. Ia ma lau taitolua ina lo mātou whatau waa te mai. O loa lava na sira fia le di e lo mātou tu ina tupea ia te oe. O mātou whai unga o mātou whilwhilinga ma me uma lava te mai. Mātou tu ina atu lava ia te oe le di e. Nei ia maila wami o tonu. Nei ia whaatino ia mātou whainga whilwhilinga ma mātou whai unga whai le di e. O lava ni whaia ni o mātou winga whaatangata. Po ni o mātou winga whaapolkiki. Po alava. Ai mātou te whesiri atu te mai ia te oe. Whaali maila wa mi tonu. Whaali maila o whina ngalo pa ia. Ne whapenao na whaia mātou whiwhilinga ma mātou whai unga. I lo whina ngalo mala wa mi tonu ne li ie. Ai e fso swani mai fo il tamai. Ma e ai aina o mātou loto. Oi mātou tai o le tunu. Ne e mātou langona ina. Lo whetalai mai mo lo fso swani mai. Ia meisa lava ia mātou langona pea li toa maa lie. Ma le toa file mu o lao fio lo mātou tamai. A fio mai ngā pa ia, fio mai te whesoasoani mai, whaalai au tai o loo tunu. Whaamanuia tā po inga, sio mātua tunu le li ie. Whaamanuia fo le whafo ma le whale o loo tunu, le aso i whe au mga ruanga. Whaamangalo lau Palemene ta mai. O ani o mātua leu, o ani o mātua se le li ie. O mātua tuli vai atu i au ruma ta mai. Whaamangalo lau Palemene. E ala lava Yesu ke risolo mātua li mo le mātua whaola. Amene. O te whasisila atu, ua mataria nei tau manga al fono ao fai tu la fono. O te tofu i avalua ai matau i avae. Leanga whengata le apo ngata o laua whelua o pa ia wsanga i o maota. Awhai fo i le tali mataonge e ta tala matana nefu. Ina nei tū le toa na i le auwai maunga o na talitua lea o e nā li i o ainga. E ui le au na whasavali ma whatatal te fue i talitari a ai. Ai o le loto whaftai. Ua ma whai o na tātou sirwhai i le matango fio le tua le nei tai au. O lona lava alofa. Ua sirwhai ai lo tātou maota i le file mu male ori ori. E pei o na tātou whaamua ai le vi inga ia te ia. O le laua lunga lea o le whaamua i tangata. O le pale li o lana fuafuanga pa ia. E leto e tausulaina pa ia o maota le nei tai au. Ai ofo lofa mwhatalo whatu. Le fio lau fionga te mai tai Palemia. Fio lau fionga sui Palemia. A fio minstalo kapeneta. Whapea foi e fionga i minstalo ngolango. Fio lau fionga le tai le tua ngai. Sui tai ma sui ma malu uma o le Palemene. Ma loso i fua i lo tau langi mama. Whaintar whaafonga tapo i mai ala na fionga i le malu le malo ma le masiofo. Sui tofia ma lona whaletua. Whamsinsili ma le mamalu le whamsinonga. Whapea foi le paia o le tunu o wa ainga matama. O tama foi ma ainga. Le usonga atu mua ma pule i tu au mala taua. Ainga i le tai ma le vao fonti. Tapo inga ale au whainga luenga le atua i so se whata whaitau langa. E ofo lofa
ma whaatalofa atu lau Palemene le nei Tiafau. E iai tatonunga ua maleifua mai le manuia le nei Aso Fou, vi ia le li I mea sili ua ia whaia. E whaatalofa atu i tapo inga o sui mtanga ruenga, tato whaatasi le nei Tiafau, ma lor soifua manuia. E iai whaidisi o sui mamalu o le mwhai on tato o Hawaii, ono ngase o le tino, ma tua ngia le maarofia. Ia alofa ngia le tua, ia pai atu iai lona aao wha amalo lo, ma ia iai lona anga le lei. Nei aso malaro whaiwa le Palemene, tato le lafo I le tua, lo tato wha moe. Ua nao I tato oni au na, a o ia e manu ia ai. Manu ia le sunga fono le tato maota le nei Tiafau. Manu ia le tapo I mai le tunu I ona tafa e fia. Isi whasisilanga al Fonotaga. O le aso whareile lua suiwa a perila, lua o lua, na o li potina mai ai le whaitionga tustusia, a se tasi o suima malu e whaatau I le langa ino se mta upu tau tūlanga alo ia. E tu saim tu lafon tu mau, tasi fitu walu, pui tasi. O le aso ngafua, lua me, lua o lua, na o tauri mai na ai tari tu susia, a sui mamalu o lo whaasanga I ai whai tionga, e pe o na tausanga ina, mo se ilo longa ar Fonotaga, mo sana whai unga, I nei lava mta upu. Bo se fia al Palemene, o nem mta upu na tawala mai suis fono, mo le tumalo pa lota o nganga e maunga numero tasi, o le fionga fo ile sui Palemia, ona po tuala te vanga Iosefo Bonifacio, e whasanga le suis fono mo le tumalo pa lota o le pā. Le sunga ia ona po tira epa fatia lofa, au e lua sa ilele malia ngoi, ma le suis fono mo le tumalo pa lota o faleata numero tolu, le tofa ia lela le pule rimoni a iafi. I le usta ia, o ai ingo tula fon tu mau tasi fitu walu pui lua, na ilo le Fonotaga le tulanga, o le neim ta upu mo sana whai unga, po ua whesiringi ai tūlanga alo ia o Palemene. Tu saip tula fon tu mau tasi walu tasi pui tasi, e ta tau le Fonotaga, o ne ripoti atu le neim ta upu le fono au, I se awa noa mua lava e mawhai ai, pe a whai, ua iai lan whai unga e whapea, ua whesiringia tūlanga alo ia le neim ta upu. O lea, o te ripoti atu ai le neim ta upu I le fono au e whapea, I le mai a ilo ino le nem ta upu. Ua taunua tuai le whai unga e whapea. Ua whesiringia tūlanga alo ia o le Palemene I le nem ta upu. O le mea lea, tu saim tu lafon tu mau, tasi walu tasi pui loa. O le atu ina tuai le nem ta upu komiti tūlanga alo ia, ma mio tau aloa, mo le ilo ina ma toi li poti mai I fono ao, I se aso fono so ai. O ta iala o ilo longa al komiti so sue tūlanga alo ia ma mio tau loa, e au fia ai, mua. Sila I le afia, ma le solia o tūlanga alo ia o le fono au fai tūla fono I le neim ta upu. Lua, sila I le afia, ma le solia winga le mingao, whaasanga I le Palemene I le neim ta upu. Tolu, sila I afianga o tūla fono pule, ma tūlanga alo ia o le fono au fai tūla fono, tasi iwa ono o I le neim ta upu. Wha, sila I afianga o se suis fono, ua whama o ni el solia o tūlanga alo ia, o le fono au fai tūla fono, ma winga le mi ngao, whaasanga le Palemene, ona o le neim ta upu. Lima, sila I afianga wha tūla fono, o le neim ta upu, I se amionga po ni amionga le tau na whaia, e se suis fono o le Palemene. Ono, le tuina mai o se whai unga talwhia ngai, e tu sai o afianga o le neim ta upu. Fitu, ia toi li poti mai, le komiti so sue whapitoa, I le fono au, I le aso fono, e so ai. Tu sai tu lafon tu mau tas fitu, o suafa suis fono o tau e lalo, o to fia ma filfilia le komiti tu langa alo ia, ma mio tau loa, mua. Ona po valasi, lo apitu whanua, tonga manga ta fito, o le awhai masui o le taitai o le maota. Lua,
Ona po lau tafi fio se lafi pesaol, e taruai o lo a fia te tai o le tuangai, i le neim ta upu. Ma whapea foi na a fia le sui te tai ta upu whawham sinonga, e a fia le neim ta upu. O le mafu anga lea, o le tō fia o le sui mamalu, mo whailo atu, e whai masui o le te tai o le tuangai. Tolu, ona po tu anasi i leota. Wha, ona po whai malo toa, kika i e mai mastawas a kau. 5, to wha ale vena ale. Ono, to wha se ua muli fasi toma. 7, a fionga ma ngele se kati fiaui. 8, a fionga masina lupe ma kesi masina lupe. 9, a fionga anga seata vale lio tanu vasa peto. Me te watu tau tula melo fionga sufung. Tai tula melo fionga sufung fitalai. Laua fionga le fonga fitalai. O te tula iatu ma le whaaloalo e whātū le lafo. Ina ia whātātia i lunga o le laulau a fono, le whaitionga tustusia le sui usufono, mo le tū malo pālota o nganga e maunga nu mela mua mua. Whātasi matali tustusia le sui usufono, mo le tū pālota, le tū malo pālota o le pā, ma le sui usufono, mo le tū malo o whaleata nu mela tolu. Ma ia whaamaonia le fono au au, le komiti ua tōwhia mo le nei ngā luenga tāua. E tāula i foi, o le tāua o le nei ma tā upu. Ina ia whātātia ese tū la fono tū mau tōru sifuru pui pui lua. Ma avano ai le toe tāua o fia o le palemene le asifuru ma le fitu o me lua o lua lua. E toe li poti mai le komiti o tū langa aloa ia. Ma mio tāua loa. Ma le whaalo lava lau a fionga. Whalua, Valua le fionga i minsta o whatoanga ma whainga whaiva. Sili, o la whabaunia la lafo e whina ngalo e sa no mari ioe. Au e se le ai. Ua manu ma lo le ioe. Polo inga whawalawe tup whafosei. E whasisi la atu le mamalu le palemene. O tauri meina nei le polo inga whawalawe tup whafosei. Mo le COVID-19 fulma le iwa. E pei o na whaamaonia e lana fionga, o le ao le malo, tui mani whano wale toa so ala vire lua, i lunga o le whautuanga le kapeneta, e pei o na tau e lalo, mo le whaatatia ina le laulau a fono. Polo inga whaalawe tup whafosei numero 5 fumalwalu, na mata whaamaluina le tūlas fumalua, i le tae ao le Aso Lulu, whao mea lua o lua, se i auria le tūlas fulutasi 5 iwa, i le pō le Aso Lua, su fitu me lua o lua. Tuina atu o ripoti a komiti wha palemene. Mua, pepa le palemene lua filus fulu lua, pa lua filus fulu tolu numero tasi, ripoti al komiti su e whapitoa al palemene, i le pepa le palemene lua filus fulu tasi, pa lua filus fulu lua numero tolu fulu ono, li potol ton unga susu enga e whaatitau ele mata upu sala ngā ele loia sili e winga i teu unga le whaavai lua filua sifuru wale tula whono whanua maswafa lua filua sifuru wale whaaloalo lau fionga. Ngā luenga le aso taunu malo, whaitawina o tula whono tau whaofi. Tula whono tau whaofi o teu unga o le tula whono so tanga vale leo leipa ma ngā luenga, lua o lua, o lona whaitaunga wha lua. Whe lafo inga wha awau, mai le aso fono lona lua. Tolpo tatu tau manga le aso nafi, o lo sa noa le sus fono mo le tumalo palota wana maanu maltasi. La none tu le mai lau fionga tu malu, o wana maanu maltasi mo fa wino lau sa ndanga. Lau fionga fonga fono, tu atu mal fa lalo pe mo sina noa le titi lava sina fesidi tu atu, amul mole lau. O te fa baru atu le sui malu, salvo o estasio sui matua o maota nei. E le mwhaina tano ina le no lewa pasia tato lafo. Lau whianga il fonga talai. Nā no tula ia tu le whātu tope mai o mata upu ma ngā whao ke maka waku pe ki keke lau leo. E pei e nā au si nā whamtalanga pe mwhai ona o tula ia tu e whaisa whamtalanga. A ona o lewa uma ona whai le whasalau mai ia le
Ia pepa fo'i o le talasanga o alele ese pepa o le talasanga ini ana wa ia lau fionga o te talasanga atu le pe mwhanu maua se avanoa. O te whamalu atu lau fionga sui mai le pāpa o lau fionga fole teitai le tuangai. Tanu ai o lo iei le avanoa pe atu ina mali poti al komiti nei ia ona mau leo le avanoa tanu ai mau fo le avanoa al komiti e le mfai na tuua le avanoa ia mese foi o Apia le mtau ia o leo tu ina fo e ro tali tu susia ina ia tanu ina ia ma ro fsiringia e fo komiti ia ele tu na mali poti mai fatu a mau le avanoa ia pe a taliu mai tatu nga wenga pe Lau fionga fong te leifa molea. Ono le vai lau fionga te tai le tuangai o le ua fai atu sa lau mai le talasanga o alele lau wina le talasanga nei o le tulanga na ia lia il mo meo le ala mai lalo le fa i ku au tai ala mai lalo e le fa i ku au o tele lo le mafo fa tono fa pa le le mafo fa ia oi fa tu se la foi o vai ke le ia oi ke bakua i kongol mau ai fai fu mai le ia va lau fionga al fonga fono o tele tele ina se simta o ma le tele nga ia mta upule usa no lau fionga tani ele mta upule lau fionga ai mo langa le wa sa no lau fionga le tali mta pole mo fol la audiang po ale kulanga ma malu al palmingi nga lau fionga sa ia i fa unha fai ma sol fongo fa fionga fa ngi ko fionga fol la audiang po mengi mengi el palmingi ma malu al palmingi e fol ia mala karsanga lau fionga kusa sui palmingi o te so la ua mai ale wala ma karsanga ma ua o te so ele sui ma ia se tu la vela o fionga tu la ia malava fo i male fa lalo nei foi Tiafau a mai a pel file mo le tua fa to el Tiafau le nei ala i lau talasanga na molia sai yaini nganga fa sala bei ia mani nganga tau fa besio ngai mai o le to fi mari el Tiafau ai vatu pe vai malu i lau fionga le fonftalai ma vatu le mato fa malu si au dia lau fionga le fonftalai ia to a pe le tai o anga ngalu le Tiafau ma le aso ia lava lau to fa se le ma kon kamai ai o le tulanga le tula mai ai le ngai lalo ka ko ku la fo ko ma tulai mai fa pele le mi ngau pele mai o se mingska e fa ku fa be vesi ko ma fa to fi maria fa ia malia o sai mai o le se fa mai pele sa nanga o nai na le to fa mal fa to tanga fa to fi le mu el ta nei e ma di soi o lua ia tau salaina le taupu ana sanga tonu lo lua mi tonu te lua le sa no al Tiafau nei o lua le tau ia taupu nei ai fa pepanga fa mai o le sa la ko sili mo le a ko fa ko lepa fa un fo ia vale die la fa ia te fa un fo tato to pe ele fa ma dia sa soli tu la fono ia malia o ele wa me fa ngo fie tu langa ia langa o le wa e sa no ele le ma fa fa no fo ia ala leo lo tula yatu ia malia lo fionga minsta ia fai malie ia le la fai malie na tele ma fa fa fong fetalai ia ala leo lo tula yatu e lo se fong fetalai fa tatia le i fong fetalai le Pere ma to tula yatu al mere foi oi poma TV ele leon ia ia malia lo fionga minsta ia le lava fai malu tato fai vo le lava sai ma mo pe tato la papale ia e fa malu foi to fionga ia tato lava papale pe ma tato lava on sai vale lie tato sui se alo fa mai o sore vale ia o ke ka pe na ma wa mio le fionga le fonftalai la le wingole o le suile e tono mot atu la fo saule saking ave fa oi fa la fo ia satini ave fa fore suida no fionga fonftalai le ai ele fa penal fa ingo tato o le te fai atu
O le te sau noa lau whionga whengwhitalai. A le sau noa mai le minsta nei le sui lea. O le winga ngā lau tūlai atu ma lau whai atu. Ai malele le mwhainta tala noa sesi. A le te malelea. Ai sau a whau punga le. Al minsta lai le sui lea. Pea le ngangala na le no whai atu wha mole. Kusa mau, utu mau lau tō wha, o le fuafu atu tau le ma whau le whangwhitalai. E tali upu ia whai whapel whangwhitalai. Whionga le whangwhitalai, upu asi nā wanoa. Utu mau tō wha o le whanga Samoa. Tō whawai tūranga whakewisiano. Ia, tatua le fua la wha mai atu tatu tau. Io taro atu, ka mure more. Mana ia i o lau whorasanga i lau matanga. Te taro wharo maau le tua. O lo tapua i Samoa. Taro atu. Awa leo la ngango tu Samoa. Manui e tato whoro. Whionga whangwhitalai pe mo se avanoa. Ia, o leo o tanu ai, o leo wa whakur kako lafa. O ia whiole nganga le nai. Kasi sui patua o tato maota. E te tonu foi. Ia, o leo wa whatu tato lafa mau whaluaina. Melea, ia, se o kako whapenga. Ia. Ili uma whai asuri, kako ke whanga i pēha ma tato tatanoa, mo lea ngai luma o tato Palemene. Paskari le whaila. Melea, ia. Ia pe whamaru atu. Le nei tai au le whawhanganga fo e lau whionga whangwhitalai. Suine vai monga i tumu le awa. Tumu le awa le tu malo le nei. Ai nā la no whai atu sau tala si tu lou pa ion mōta le nei. O le ai sau noa lau a whionga, a le whai atau ngā upuia. I lalo le whawhanganga lea. Pio le ngangala na e vatu ai, a whape whai lau pa o papa le. Se leo le vai monga le nei tai au. Ia whamangalo le sui. Whamalu atu i lau a whionga whangwhitale, e mese lau a whionga le sa whapito. Tūlanga le nei tai au e le ise se le oso i lunga se monge. Ono lea, le na tātou tō whawhama, ma lei fua mai whanunga le lei. E mai e whelua ai ma vaai atu i nai tū. A le ale mea leo a mai le nei tai au, o le futuruai, ma le tūlanga e le, mau eis tātou whelfan. Le na u whapea au le tai au ne o le a mai, pe whātua e tuai le lafo le whionga le ele whangwhitalai po lea whaistūlanga. A leo wa lafo le komiti, lea la le winga, o le whale leinga. Peo le ngangala nā, o le mau ai whai semanatu, ai whamalu lui le wa whionga whangwhitalai. Malia le sui mamau. Whamalu lui. Malia le sui mamau. Whakali se umarau kala. Malia le sui mamau. Whamalu lui atu, o lea le tūlanga o ai. E usta ia tele le sui nei. E usta ia le sui nei langa iawa i la wa whionga le. Iu ia ele o whetau. Ia la whai alo whina Ia, malo whaftai. Ia, tātou whapena, tātou te whenangolango mai, mea mamalua le tātou maota. Ia, le uma le whai aso le tua, mea lea whamaru tua tsu mamaru. Lau whionga le whangwhitalai pe maua se awanoa lau whionga. Taru ai e, o lea i tātou mta upu fuafua. Lau whionga, ona e taluai ona le mta upu lea i le to sea le whionga le sui le vai maunga. Si whia foi o le whawhiangai o le vai maunga ma whalat, e leo manindo. O te tāsanga ina a whael whina ngalo leo le maota, pe ase luas fuwhai tū lae. E o le tāsanga wa lele o manindo, na ona whatondu ai awe i whafo. O le, o tātu rafo tu mau mor silfia. Ele e mo le asfono le nei, pauangia le asfono. Mor silfia su mamaru. Ia, o le o mai walo whina ngalo sui whalata numero 3, o le tāpuna tu ina mai. Ia, o te wha malulu atu. E iei a vaenga o tātou tulafon tu mau e te taunau ia. Tai peila o le whato ai mai le official whangwhitalai, ia ona whaile nama stamping na, ia o le lai maua, na o le kopi na o le original ngā mai whangwhitalai, a o le kopi fo lai ave i le whasanga iai, e te tau ona ui mai le official whangwhitalai, o ngā stamp lea, ia whakaho o mai leo li poti a tiau. Me le whamalu atu, lau whionga sui malu, o le process na o tātou tūranga wha, pefo le tūranga le na o ele, tau puna tu mai e le sui o ngai maunga numero mo mua. Me le whamama tui whapena, nei pia mai, ai o whainisi tūlanga le whongwhitalai le tātou te ui ai tūlafon tū mau, ia ma tūlanga iai. Ia ai o mai lava le maota, e le whaina le o mai maota, me lea, ia le tūlanga whamamaino, nem ta aupu. Ia au te tūlai atu e te whafte iat, pe o lala le sa tam whai atu ai fia maua se māna manga. Le lafa toa e in tau tua o penga lau whaamama manga. O la utua lalo, se e alofa e whaamama malele mai.
e le o le whaatope lau mai o lau whaatonunga. E fia malama foi mātou, o no le mātou te mātou. E whanga solonga mai ngā Ya se tula mai lau whionga tumatai pa. Le la sa mai lau whionga te te tuangai. Ia le malama mātou, o mera le, au ke whamalulu atu e fo. Ia whaftai, palo lava, tō wha, lau whionga tumatai pa almi. Lau whionga whangwhitarai. Le ia le whamanino ma whaasao alo mea. Ona, o le maua, whaturai mai ia le whinangalo sui o whaleata. Le fwoi walangolango ia le a whionga le taitai o le tuangai. E a ngai i se mita upu fōu. E le o manino le mauta le, a le wawhai ia le whilafulafo inga, ma tua ina ai fo ia le no fo ai ala o mea. Le la wasa noa ia le fonga fitalai e wha malama. O lo tula i atu. Ona o lea taatia i le mauta i ala fonga. O ni whainga whaitu au. Lau fionga i le fonga fitalai malu o le Palemene. O le mere a mai ea tātou tūla fontu mau. Ina ia puti ai ala o mea tātou te sāwali ai. A tonu o le nāua manino mai, ia le whionga le sui o whaleata o le ou, le mita upu fou, le uali ai mai le nei tae au. Le u sāu noa lau whionga, e wha ngā solo i tūlanga māsani. Tātou wō ia i lea. Pāwhitai. Ia, malo whaftai, te tonu o le u manino le mta upu, le fu sāu noa wha lau whionga le Palemia, ia, tūlanga lava le nā, lo ia ia ala o mea u iei tātou tau whapenei, ia mai whaavai lava i tātou tūla fontu mau, me lea, ia, tātou maua whaamangaloai, ne aso ma, o a fo ni upu manitala, ia, tātou whaamoi le tua i maualu tātou soswane. Le ia se isi e tātou te tua iai, o nā o tātou tua lava tātou te tua iai, maualu tō maali e maota, me lea, ia, tātou whaauau tātou ngā ruenga, ia, manu te reina le, tātou whaamoi ne aso. Aruenga, las tau malo, fai tau ina tula fono tau whaofi. Tula fono tau whaofi o teunga, o tula fono so tanga vale leo leipa mga aruenga lua o lua. Tau whaalua, whelafla fo inga whaawau ma leas fono lona lua. Tolpo tātou tau manga leas o nafi o sa noa suis fono, mo le tu malo palota wana o maa numero tasi. Ia, lewa none whaawau sa noa ngala, lau whionga sui mar. Ia, lau whionga le whonga kalai. E fwoi le pa ia o le mauka. O sola fwoi langonga o le ngi kai au, usai fwoi ma le ulanga wali e mai. Ai whawhikai ua kako mua i le kua le ngi kai au e ala i le. Ua e ko filua le lenga whaapōwhangua. Ia, samai le sungalu ma. Ka ua wale. Le kua soifua maro kako wakapuia. E ka ua kele o ngā kako whakangisia le nganga pa ia o le kua e kemi uma. Ua o ia e ko file mu ai so se mafukanga. So se ainga. Ia, ngu, a pe fo i malo. Ale mako a fo i mai kau ma le ngofo aku li ngai kai au. Ia ua fai ba ese fo i lo pepe le amakalianga o le kaku mafukanga ma le kaku fongkanga. Ile koe kele fo se upu ale ngai ku malo e koe o le kula fongo mo le ai fo i se ngange o sa maku fa mo moe. Ka lofa ia Samoa ma le mai kau mai. Yo. Ia la leo le maku fa
o lolo maau le pa ia o le kako mauka. Fai malu kako fai wa. Tau te whamalia atu sui mamalu, o leo a mai o na whai atu tala na foa. Te tonu fo o leo a toa malia le tatu maota, me lea, ia, te tonu fo i o fo stasi sui matua o le maota, ia, o tatu ngā ruenga whapena, lea fo o wha o matu le se tala na foa, ia, wha toa malia le tatu maota. Me lea, la ufionga sui mamalu, ia, e lea o lea nganga, ia, e moni al saunuanga, ia, a ua e maua mai o leo a umana whai atu tala na foa, le fua o umana no o umai tuma tulanga uma ia le nganga ia fa nga solo tatu nga ruanga ni e ve foi lo tulai mai ma me to langa nga tatu ta me le te fa tu su malu ia le wa mai ale tulanga ia lo ia tatu nga ruanga lo fai ia ma nga fa lo su mar O le kung ua ia ko le ava e ko le mangi. Io e. Ai e le kat kongunga ngi kai au. Se amaka mea ale maoka ngi so se mea. Fai ka mea fo le kungu. Fa kiri le lau mea wa le maoka ngi. Nana le mako ki le mfaiunga mako. Ia se tu le mai le fionga palmia, tu mai lo fionga palmia. Me la vale ai. Te ngona e tātou te whelauto ai ai. Tātou le o ia lau mea o le whangasoronga le tātou ngā ruenga. Nā usau no atu ia lau whionga e le sui. Ali e mea lau whina ngalu. Le ua whangasolo le tūranga. A le mea le ua au mai. Le ua mana o tau e tanoa ina le mta upu lea. Le mwhai o na whai. O le ua abe le komiti. Ina ia lava sa ausi fai o le komiti a ni moni mau e ei le tatou taimi ai malia mai si fa au tatou ngā luenga ia pasalo sui mamalu le wa mau mai le nganga o le palmia pe no fai tuai lo e tatou ngā luenga tua tele al tatou taimi il tatou process le fatino e le fa pe wa o se taununga ia le ai fa pe ngā saua malama o le tua ia fa pena sila komiti sila parmen ia me na me le tua me le o lo o lava matoe le tato fufuanga man fa mo mo nem tau me le ia la fui o tato fa mo le tua mo o tato so swan me le la fuanga su malu ia o tato tu la fono le tato tel no mo ne tem ia me nga fa lo amaro kala maro sa ngoi fa fo ile fionga kai al mau ka le fionga mai kai palmia fa pe fo ilo fionga al fong kalai ia ngu fo ia ku ke ngu sol ua sola fo mangak ia ngai malu kai malu ai vidi la ma ko wa le mai kau la ka po mai lo ku malo o le ala fo ile o ke kula ia puai o pu le lo o angi o mga ku e fai le kako kula fongo le ka ki ngei mamea. Ia la fa penga nga. Fa pa fala se fa moe. Io ai la o fionga al fong kalai. Kangi ua le loko le ngi kai. Le. Na fa vanga al kai mi mo ngisi la unga. Ale la unga le ngama. Ku mua ya frufi. Nganga ia le ka mo mori aku ngia ko malu le kako folanga ala mako kala ia ke fauku inga foi le fionga le kai o kako kuma kako ko kai kako oi fai kako ku u ia mongia na ka po mai Samoa ia sanga yang hela io le fionga mare tai fa io mo ia sa makukala lea. Alo fa mai le kua nge yas. Pe on kako amaka me le kua. Ia. O ke le ki o foi le anga so se mea e le kua. Ia foi male ri o le lalolangi e. Siri aku nga. Kau mo fai e le peki le ngofo le le. Ia le mea langa. Ia ba kele le ko fai. Ia ke kako wale kapo inga mau Samoa. tai Le makukala le male ngang falor.
lau fionga fong whakalai wha marurua fo. Ia, o se kau mo whainga kulawa inga ia mauale, ko file mua ka kumauka. Ia, ma kai o ma se asi ka po inga Samoa. Kupulanga la oa waka yao. Ia, le makukara le malengang whalala mong wilngi yasu. Malo whaftai, malo tofa, malo saunua, lufi. Ia, te tonua leo whafong ma le toa al pai mota. Ia, me se foi whafong anga le tunu, me le ia malo whaftai, te foi le soso ni mai. Ia, ina ia mua pia le toa file mu mo le toa mali o tato mota. Whanga so le pia tato ngā ruenga, whaftai mo lu sao, nei tai au. Malo whaftai, ia, o le avnone stasi o sui. Ia, leo me te otu rewa, fo me sao. Ia, o paleta numero 4, lau to 4, mtua ale. Lau fionga le Fonotalai, whaftai mo le avanoa neusunga fono ua. Pena maua se avanoa e, whalia ai se manatu, tu sai o tato tu la fono wa lu mamea ne il mota. Ia maulvi inga le tua le mwhaion whaititia le leitai au manuia. Maua tato iei whatasi malau fionga le Fonotalai lungo le tua le leitai au. I le whamanuina o lon swafu pa ia. Le whanene ina o le mamalu ma le manatanga o fia o le tua. O le tua lo whawai ai Samoa ma le tato malota wati nai. O le tua o le ami o tonu o le alofa muti vale. Ma o le tua e tato te to manga iai. I o tato whamoe nga uma. Lau fionga le Fonotalai. Ia, fo ia tuia le vi inga le whanetanga. Ma le mamalu ato toa le nofo ali i o tato mtaisili langi. O le tua lo o a fio il menei. O lo tau tolua ina i tatou. I o tato manatu. Mo tato langona. Mo lo tato wala ulia ina e vea masuisu fono le nei Palemene. O wasa moa maltau wati na ino le tato malo. Ina ia manuia. O te o whatu lau fionga Fonotalai nei tai au. O te mamoli atu le nganga whamalo. Malo le pale, malo le whatoatoa. Malo foi le onsa. Whaftai foi lau fionga le whaingofia lau ngā luenga. O le whafoi ina o le. Ma e foi o suis fono malu nei pa inga lons full fitu al Palemene o malo Samoa nei vai taimi. Ia. Manuia tele o fei valu filima. O wale. Tai. Pa whengai e male. Ngā luenga. E o te o wholo whatu foi lau fionga mai te Palemia. A fionga i ali minsta kabineta. Fionga i minsta langolango e whape foi le matango fio o tato whenga malo. E wapena fo il nei tu al vai le fionga le taitai mal sui taitai. E sui mal umol nei Palemene. Ta poinga fo ia whaururunga mtanga luenga. Ia, malo lava whaftai. O te wha tulo wat fo ile pa ia ta poinga. Na fionga leo ma malu al tato malo mal masiofo. Sui il fono sui tofia lo fionga il whamasimsili ma lo faltua. Ia, e whapefoi fionga il presidente, ali i mai tai il whamasnonga soli ngā tula fono, il whamasnonga whanua msuafa. Ia, e whapefoi le pa ia o tapo inga al tato tunu. Pa ia wa aingo tupu ma aingo nofo. Aingo ma aingo papa, aingo te wha. Ai alu songa tu muum pule tu au ma la taua inga le tai ma le waa fonti. Ia. Pa ia nao tato tunu. Ia le mpangaloina foi whenga malo tato uso sae. Songa le kovansili ma le lutena kovana fa pe foi le. Pa ia whenga malo tuila manua. Ia le wale wasua ma le waifanua fō mai tulangi. Sa ole masale au mua ma le launiun sai lua. E fa foi fatui le wa to ma pa ia manu tele e matua tu il pa ia lo fanga luenga tofi le tua
le tapua inga le au fai talo. Lo whanono manu le tua matapua ia whaiwa nei Palemene. O wase manui o Samoa, malona lumana, iona upu whai o malo. Ia, lau whionga whontalai, tapua inga se utu malo, ia, tapua meiam le manuia. Wha umatu le tato mta upu le launga whaleata le tulafono. I le mta upu le sa kalngoinga le tato fono le asongfua, i le tusi el minsta, le tō whinga o tato komiti o whatono tu malo. Ia lau whionga whontalai. O le tulanga i le tulafono e peona il mamene o le maota. Ia whaftai lau whionga el minsta. E tu sai o le tulafono. Mai waiea tatou tulafono au tu. Pe tai o tulafono nei wa lumamea nei o maota. Ia o le toe teu teunga o tulafono au tu. Inisi o mta upu o manatu le whainga malo. Ia meise fo ilau whionga le minsta. E ao o na toe whaatulanga ai le leua uluma o le whaangasolonga o ngā luenga. Le vale lei. Ia meise o le whainga luenga i le public sector. O le tu mua o te fia tau tala i eilau whionga i le minsta. O le wau mai tauina i le tulafono. O le a le tu ina atu i le ao le malo. O te whautua i lau whionga i le minsta. O tatou tulafono umalawa. E pasia le maotal nei. E te tau ona iei le sainia le ao le malo. And then that becomes law. Una vele am tulafono. Alo fionga e whaamaluina. Ma e ato whaina le aso e amatai on whaamalu tulafono e pasi el maota leo lau whautuanga e lau fionga. Wa e whaifolinga mai a whaio le ale o le ao malo e sainia le ao malo. Lo wina pe folinga mai i le processa fo le oi e nei. A le saini le al malo fo i mai lo e kapeneta whaasal lau vai aso pasi. Ia, te fsosone atu e sui. Ia, lo fionga. Pea e leo tūlanga na e o le mena o le au te lenga pe apasi ta tulafono. Ia. Pea o se vaenga o le tulafono e iei lo fionga minsta po ni tewa te seina le mauta man whaafunga me le tunu. Tūlanga le man whaalo alo lo fionga minsta. Ia, whaftai lawe lau fionga. Le e musua fi whaalavu lawe. Ai tu pese i au mai le fina ngalo. Ia ona whaasa o tula ia le teimi whaiere tali. Langa e tele fo ia whaftai lau fionga se ma ue teimi tali ma iei pea mai awa mole lau fionga. Ratang whaer pea. Ia, tau no lau fionga sui man. Lau fionga le whangtalai. O le whatu la whanoina. O le sultolu tau sanga e whawhainga luena ngaida. Lau fionga le mista. O te pole tele tūlanga leo le whaatula whanoina o le whawhainga luenga ina o te meiti e tai sultolu tau sanga. O le atungalunga ia tea. Ona o le teimitonu le tauna una ina ia aloma whanau o le tātou tunu. Ia o onga. E mai se ai. O le awhete e na il whaatula whana. O le whaawhainga luenga o le sfulu tau sanga. Ma le tautua leo lo whai e aloma whanau. Tau atunu, i bātua maainga. O lona winga. E il teimi lau whionga le minsta. O la whai aku e kamikiki fo ile alue. E walu mail popo e. E whai el whaalifu e mai se longa kokong. O te le whautua ina al wha tulafonoina al whainga luenga. O tamaiti e sultol tau sanga lau whionga. E manino a lau mta upo. E la whatupe lau whionga. Ma le tulafono. A whai a tilfia e. E malesimea. E kokele ia whanau a letnu. E kingo ese. E nganga sfulu kau sanga e vai e kami ke rufu kwa rufu lima rufu longo. Ia le a ngā fo il vai ngale fe la ko ngā luenga. Fe ngā luenga mafa. E fite na i fo i teimi. Ia e la whakupe i lau whionga ele.
le minsta e o tu la fono o la vai atu I le fa tu langa inga mai tu la fono lo fingo le ye maternity leave po la so finangalo ona fo ye tu la fono le public service ye fo paternity leave o tama wa o te mi ma tanga il tina ya ona livi le ole tama fo e so swani le se malo si fo il tina ya ona fa penale ona to fo ingalu tawana ye se paternity leave pe fo fa tu langa me public service act mo le public sector lo fianga mo le fa lo lava ya ono wo mai le I overtime ma le whawhaingaluengainga o tātou tangata. Lau whionga le minsta. Ia, o le tele lava nei tu la whono tu ina mai le maota nei. Ina o ia o le whaaleleia lava tu langa le whawhaingaluengainga o tangata. Ia, meise le wā whengai ai o ngā luenga. Ia, meise foi le whaamutaina o ngā luenga. I kon kalate me whapena. E leo matawina fo il te winga tu la fono. Ia te manatu se anganga le leile o mai lo fionga le minsta. O no manatu e leo la ia nisi ta upe fia langa. Pe a o te me lau il ia tato tu la fono. Ia e moli atu le anganga whaftai lo fionga le minsta. E tu sai fo nei tu la fono. Ma lo fo I whaftai. Ia o tapo inga o tato tumalo. Ia leo uma na whatofala il tato tumalo le sonfua le kontanga tato tumalo il tusi le na watu il minsta. Ia o ke loa a whaalongo e minska ma kwa me ia il fonga o tato tumalo. Uyo lea, tato tuli luma sau lea. Ia, ma lia sui mamalu se tula mai le finga minsta langa leo ka ua lau sau no. Sau no mai lau finga minsta o tina to mai tai. Le ai talo sula mai le uso fai pule le o ainga le mata o pule o lo sa no mai e mal tato tu la fono le e a foi o lo tal noi o le tal sanga tu la vai da ia tata I pela o sa no ngai le a foi le tato tu la fono le o lo tal noi ma fa lo Lo fionga bon le o mau mai lo fionga sui mamalu whaftai o whamtalanga le watul maota langa la whafonga mai lo tu malo o le o whai atu lo tu malo e ala atu Palemene le o le o uman whail tato fontanga e tu sai o tusi el minsta e la o i fin ngalo le tu malo mai le i sui alo I fast ono le tu malo ne la foi o uman o atu le sa tau wa ia ma whamalu lu atu le tu malo ia le o uma ia mea malo e se me ko pisa o ia mea ko mai per ko miki a falaka ko melfa me le ka alo si le ko malo ne manguia da fono ia malo sau no ia whaftai o westa si sui mitu al mauta ia malo mo lo sau tato tu la fono ia mesefu ia le fa lo me foi mal komiti al president tawo ia le watalia le lo fionga mali tu malo tu se minstana na vatu wale anga ilumo tato fa me moe ia malo whaftai sau no ia temile stasio sui ia watu fo mai sao le sui mtua ia ana lo fino lua lo fionga ai ono tile ngafa mal fa lo Mole atu le nganga whaafitai lau fionga o whetalai mole a manota aua tu ina mai ne usu ngā whono. E le fiu e tauna nā le ta mai moa i atu lou lo ngutu male atu le mota. E whangu mai pe le loto male nganga lau saunoanga a mata le nei fono. Ina ua e te talo i le atua e whaafitai alu nanga le nei malo nā lofa. Le atua ua ta pule le utou soifua, ma tau pule lo tātou ola. Le ua fuai le nei tae au mātango fie. Le ala whai o le tunu, Samoa i ona whi au mauna ngā ruenga.
whapena se le ngona e. Atu le nganga whaafitai. Le ngona le nganga whaafitai saunoanga. Wa tātou te whai ai se sae ma se sifo whealama e tātou te anga iai. O lo ia ao le tua mea uma o lo tuso i fua mo lo tātou ona. O ia na te tātou sa ina. Tātou wheau ma tātou ngā ruenga. O a foi o tātou o tau whina ngalo mo tātou loto i mea tātou te manatu iai. Ia so ia. O ia ni o tātou whasilis o tātou manatu. Ai a tātou tali tonu le lofo le atua, e le ia seisi o tātou e ato toa. Lona malosi, ma lona fiso soani mai, manui ai whaiva ma tiute. Mune atu le nganga whaafitai la o fionga. A lo le tō wha, whaafitai le, tai te whono, le whaato toa la o fionga, whongwhetalai. Le whaingo fiere, ngā ruenga. E le tonu foi, ia, o lo au le atua mala o fionga. O pa ia o le so e le toe, o te le ieiso leo. A foi e whafunga mai ia, se o tu maloa na lo finu me le lua. Pa ia o Samoa, pa ia lama e mai mamau, o ali whamamau, o le tunu tofiki. Wa, ta oto au se, ia mai moana. Tu lo tu ai po ia le moto e le fionga fonftalai e mai sele fionga te mai Palemene alu fo i kabineta ma sui ma malu le nai tu minsta la ulango e va pe fo ile pe ia le nei tu le fionga le tai ia le tuangai ma le sui tai ma fai pule ia me se fo ile pa ia le ta tu ma ftanga le nei tai au le fionga le fai la tu so le fono ma le ofisa le to telefoni se langona le to telefoni se manatu e pau le ia na i vaenga e fia longo suai ma fia vatuai se fautuanga e wa sa noanga matango fia le ia le mota wa ta otonei do ma mea e tu sai ma le nei tu la fono e malo faftai tai lo fionga le minsta na tāpina ina ma o le tula fono whātura i mai o le tula fono mātango fie. E le ia seisi la ngona, le anganga lea, e ale mai tau atu, o le sila mamao, ma le maai a wale, ma nuia lau teleo. O na i o tātou tangata whai ngā luenga ma, fo i a tina e ma, tūlanga i pisinisi, i a wale, a tina ino si o tātou o tunu. E a me se fo i o na i o tātou a inga. E ia seisi, o ngā te tono me omo o le tupe lava, whai ngā luenga o le tupe, ngā lulu o le tupe. Ia lea, whaafitai i whaatūrangana, ia o lea wau mai e toe fsuia inisi o vaenga. Ia, a tono e lea o se fsuia inga ngai tua, le fsuia inga ngai numa. E moni e toe ngā whaafitai lau fionga le. Minsta e pau ale, le vaenga e fia, o iai sa mātou whaamatalanga, le tūlanga lama lea o le. Tātou ngā ruenga fo i lea wha mai taimi. O le mea moni lewa ia lau fionga le whongwhitalai e. Ua whaalongolonga ma le toa le tele o le mātango fio. So si o le tō whāma le whina ngalo whaalia o le neimi tāu. Mai whapena fo i o na langolongo atu. Mai taimi ni nei o lo a whaatia le tātou whōlaunga o no whaamai. Ia, tali tonu o le ia seisi e sili ona mo mia na yo tātou ainga o nai se leni. O whaamoemoenga lea o le tele o ainga lea o iai. Sa le mai teimi lea au whutaatulai mai le malosi o le COVID. Mai teimi o le aso maliu tulanga wapena o sao. Sa au tua i le leina. Tua i le leina i le Pustini Union. E tala voi si au tupe, mai whanau. Le winga lau tala, e isi lo matua sa i o luma. Tua le leina. Le leina, te loe le titi le Malae le i luma. Ya me sanga le Malae. E le ta le valu ni ta au, e le tala. Ta sile na
tūlanga o te loa, wā tili ai ora wawe pe pesi o whama. O tupe ia mai whafu. Ma laina u umi ia sa tu ele tunu. O whalongo atu luma le tina lea. Whai telefoni, tu ale laina. Tala noi se andama mai. O whasoa mai New Zealand se renti. E mani tala lo matua. Pau le upu no whalongo te. O le nā wa uma. O le nā wa uma le tupi. Hau whalongo te. Te rei rola po le tala lantama. Ai pau le upu toi whalongo tu ei. Ia whaftai. O toi usu mai fwela tai au. E se le mana ia. Se le mana ia. O le langona fia wha moe whafu. Wha nau o ngā rurue. So ni mai. Lua o whale me lawe talu atu. O mori mau o te tala no atu atu. Ono le tūlanga lea. Hei lewa ne. O lo ai. Te lea na lima vai vai. Ala e. O i whafu. Ngā rurue. Me masani ai. Fiu e tau. Mala au e mai whaili sao whanga le whalu lea. Ale taimi nei. Whanau le. Tasi ale tala. O le taimi. Ta le taimi o lewa le sao wha. Le fesiringia le sao whanga e watu. Toa le lei. O mai mal fia. Mo lama le nā. Lau o fio. Lau sunga. Whai ale lei. Ai. E se le mana ia. Whai fia. Whai wā o lama le whasoa. O le mātou whalsa. Te leo sa e sea le lotu. Pai teimi. Ai sea. Le se tupe whai mea le lotu. Le sau. Ta mā. Turi mai. Umoi nao tawaiti. E hae mai teimi le. Le se me misio le. So i fua tau tua le kalesia. Whai mea uma. Mai fea. E aranga lei mai o tātou whanau. E o e whai ngā ruenga ma o e tau le fuala au ma. La fo mai tupe. Mōri mauna au te tala no atu. Leo ngā. Leo o ma ua. Ma sa noa ni sui ma. Whionga fōi. O lo iei whawhita auli o lo tau fōfō. O lo iei whawhita auli o lo tupu i whawhu. A whai ua malu awhe. Le numero o tātou tangata i whawhu. A e whai e se toa whāpe, se toa lima ni mea e. Whale e tonu ai, me tau leanga ia. Se e o le whawhita auli e me whai o na fō. Whawhita auli e me whai o na tau e fō ia. Fō le whawhita auli. Ona lea. O tu atu. E wa ai le lau tele o le tunu. Wa ai le manuia. E le ea vane le lango mate tasi. E a fia ai le manuia o le tunu. O le nei vai tai. So ni mai. O le anganga le nana mo whionga le whonwhetala. O le whawhita auli. O tātou o le soifuanga mo le o langa o whawhita auli. Tātou te whea ngai pēa. E lui tau lo tau se fua mo tātou ola. Aia tātou le ma whai alo na fufo le whawhita auli. Lea ngā. Lea ngā. Mai tātou e le tua e whea ngai mo whawhita auli e su e ro whatua tua mo tātou te tonu ia te. Wha moe le eise mea whenga tai le tua. Lea nganga le nāna o whio. Ai ba ai le manuia o le la tele o le tunu. Ai. Ai tāu whai ao na fō lau whionga Minsta. Awani o tātou whai aina i mea o whaingo fie. Tofi tātou e le tua i whiau mga ruenga. Tātou tāpena ma sauni ma whātou tua i le tua i reise me whainga tā i le tua. E ia le nei ama noa. Tula iatu lau whionga whetlai. Whamaruru atu pe asara ese sa upu. Au matamata ana pō le whionga ni Minsta soi fua maloroi. Le tadia ina o mea alofa ma so swani mai tunu e whafu. O le ale winga o le mea na o mai le uloto. Sa ili so fōd whawhita au. Sea ngai o tātou o tunu umo le whama. Nea wai ana pō. Alo whawhitai lau whionga Minsta so fua maloroi.
So ni ale tua. Tau mo whainga mai al tangata. E whātua tua. O le sau fuanga le nā. E o fo i tangata whainga ruenga i pēra whaiat. Sa wai ana ni tai au, le whasara launga i lungo. Whainga tu whainga. Se tasi o tina. Wha se fururua aso. O to e sea mai rona ainga. No fo mai whai mai e whainga ngā ruenga. O le nes. Tau tua wā tangata wā fia le whama. Ara tu mai marana ato foto a haru le lona ainga. Ai si on to lua me siana whanau to lua. Whamitalanga na o le sawa. Lea ua maua whira ngalo whaalia. Nisio o whamanuianga. Nisio whasoswani ni mō tangata. Tūranga lau tele o te tala noa ma le whaaloana. Sila iaina o whionga ni sa e utu la fono. E le whaingo fie. Le whaingo fie le tātou o tunu uma. O lo tau tua le au ma le pō. A wā le tau mo whainga e rangarongo sua e le tātou. Si o tātou o tunu o si o tātou o tunu e. E le to tele. A lua se rau wafi. Fua i a tunu e tele lalangi me tūlanga lo ia. Tau wā o le tātou sila ma māma sila toa. Le patu ai le whautuanga ma le tua lalo. Ia. Wā te whasosani mo na i o tātou tangata ia. A tai ai le whionga le minsa soi whamaloni. O lea sa saunoa na pio lau o monta pena le pepa. Ia, tālu sia. A lo whawhitai ni. Le whātoa ma le sila ma mawa wāre. O whi ngā luenga. A wa whionga le minsa o isnisi ma la nuia ma leipa. O le si waenga leo te fia sau sonia tuai pe a o pe fona saunoa lisi o sui. O le turanga leo holo ma whanau. Whawhai ngā luenga ina. Se furu manu tau sanga o te loa e tala whea ngai. A le tau sanga lewa lea wa au mai o le furu tolu tau sanga. Na wa whionga au te tala atu, te neitu malo. Ta ilo ai ai. Ta ilo ai ai a se tūranga e. E whai whai me whawhita auri to tonu o. E a whai o whewhenga luenga. Whai me whawhita auri. Ai mai se tangata e ona le ngā luenga. Rea whawheona. Rea whawhai ngā luenga. Rea ngā luenga o le atu iai. A me whai. Ia ne te ua. Stemi ona e sau noa whamalu le mātiti. Ai peo le tūranga le nā. A o ina ma sani le wa ai tupe o tuai ngā. Eich leel tuai ngā tausanga lea. Ai awa whela pe ale lea las tupe le tuai whenga luenga. Rani me mau. A le whai o le alu le a onga. E o mai e nisi whaingatā mai si whapitauti. E o whai o le wā o tamarititi ma le tangata whainga luenga. A le wā fo o le tamarititi le sfurto tau sanga mauna mātua. E ia whapitau le tupu mai ai. Le ilo se tupe. Le pelo i mātua. Alunga oi. Ia. Toi nā mea nā. E tupu ai. Tupu ai. A vema tangata matua. O māsani. I winga ia. O le whepe whais. Ia. Sulanga le nā lau whionga le. Whongwhetalai. Lau whionga le minsta. Ia. Upo le tunu ue le sua se lolo se popo e tas. Ia. Wa fo i whaiwa e si. Ia. Lei se whaiwa e ato toa. Sa mātou tala e whapena. A tua lalo ma tau mo whai atu. A whai tau ane ai lo whina ngalo. Ia, ia le tua. A le mātou talo. Ia. So ni mai le tua i le whionga le minsta. Vai se le whionga le pulsiri ma le palmetanga luenga. Ia wale tātou tula fono ina ia. Ta pue a tili. Ia ma wha ato toa nisi vaenga. Ia, te leo nisi vaenga peo no whai atu. Na whionga le whongwhetarai. Ia, lea o saunoanga i al mota. Ia, tātou. Pena o tātou. Belo aso whātas. Ia, watu o mai. Ia, wani la ngona mani manatu. Ia, wale tātou whamoe moe mani tātou wanga i luma. Ngā luenga wā Samoa mani. Se manuia. Ia, fo mai leo sa mātou leo. Lau whionga le whongwhetalai whaafitai. Whaafitai fo i tāpua inga se o tū malo.
o lo fa fonga mai nei taimi ia a lo ta po I fa taile e ngā rurue ia sa uni fo ia fa ia o tu papa ia wala la tu ngaso le sa tina ia a manuia le tua ia te utou mai lava fa le tua fa pengainga ma ia o ai I tina ma tutua ma ia fa manuia le tua ia o lo to so I fu la le mo le malos ia wa pe au ma ngā luenga I tang tuai lu ta tu nu ma inga ma ngā luenga le tua manuia tele lo to wasa a tai la fionga so I fu ma manuia ua fa malo sa no ma le foi la fionga so malu ma ia ana lo finu mo lua te ton fo le wa ma o le fionga minsta lo sao me se ale ta o fo nei tu la fono ia me se ngalwenga fa vai tai mi lo ngalwe ya lo fa na o le tinu ia ma lo fa tai ne la wa ma o le lu nganga ia wa la vale manuia o duma tatu ainga ia me se fo tatu tinu me le ia ma lo fa tai na lo le fa so tai fo mo to fa ia o le avnone stasio suyo tatu mota tatu fa o tatu ia le o mai te watu le wa suyo si umu ia ona po tu an se I dota ia lo termine lo fion summa of taimo lo av no lo fion te lai wa va ko la kal ka ko ke mi ka ko malo longa e ko ia le umi fo se fa talaga e fata lo fatu lo fion le fo mota fiogale mai tai palmia mai se malu kapeneta o instala lago ia apena foile tai tai nei vaenga male su tai tai ia su malu al Palemene wa tatu us fono fatasi nei tai au ia fata lo fat volta po inga Samoa na fionga mamalu leo malo ia man masiofo suyo le fono su tofia man faltua ia male paio Samoa tupu mai tamali fai launga le usonga tu mom pule tu au mala tau I tu aingal tai malva fonti e mai seo o le fai ngalu pa ia le tua feu ia tala lei o lo tau sino le poleola ia wa se manuia Samoa malona fainga malo aftai lo fionga le futalai e tu la ia tua malava tu lo foile fa fo me Samoa ia sa le ise manatu e faise se manatu le tu la fono pita iwa te wasungia foi mata turo e taeo ono le aso au pola tino a le ise afi e le lo faise ngaluega ai o moa no fata o totina vaenga lea mo le tatu taeo lau fionga le fongfatai fetalai o le mavaenga tu fai ono ma le sa pai a luka ngā tei fale sisi la fala tiu la afa a luka ngā tei fale sisi la fala tiu la afa a fisanga le matangi sisi la afa tiu la fala mo le fa malo mal fa tai lo fionga fo talai fa tai fa malo ile fa ngofia nga luega a fe ngai malo fionga tau fa foina ta to Palemene fa malo ole taloa ia mo pel to fa malo to fa mam fa tu tangpoto te to avele morta mal Palemene Samoa ole anganga na batu aile
tua la le lo fionga fa malo le on sai fa tai lai fa fonga mai Samoa ia tatu ngaluengan tatu mai el Palemene nei tatu te ngalu due mo le manuia Samoa ato wa ni tatu angaga fai tu au fa ta aku ba vai le manuia Samoa lo ke le la ke mo le gol fa kai mal fa malo lo fiong el miska e ongol kula fongol ge ole wa ka oko fingalo sui mamalu el Palemene o manginga foi mal lama me maia sa ye foi se malgak e foi ia se manatu le kula fong pawal ba nga leo ki ko fi fa ma fa pe le kula fong le ol ka ko le tato tangata ie malanga I fafo e le si se tio e ngai o tupele mo mai tele aingo manuia le ma se le o moli ma winda le atina tele o aingo se le ni lo mo mai pe fon sa no le tele sui la tu mai to winda le manuia ai o te lang winda tu la fon pe to mai pawale e yai va nga le io ninga lu fa vai te mi lo fai e tau le vatu walom fa nau e nga lu e mai e so mai la tina o sam mo tatu ai foi la ona winga o ia wa alia mai e ona mai to wina ia va nga ia ro tu lai mai ai ia mai sao va nga ia te mai tai e tupu mai ai e fese sa inga I ainga ungali fa nau ia mai se foi ole masa atu ole ta mai ole brain drain le e tangata ata mai ia ole nau ai fia mo le se le ni vave mal tele ia va nga ia lo fio ngale I minista mal tanga luega tanga ia nei da nga o mai I mo kwa fa ka o ko le nga ia pungi ki ai ni va nga e fa nga ka ko wa le la masa o ma ku le malo si ngai ia ola le fo ni se nga lu inga a inga fa ko nga fa nga fa va me fo fa pe ka lo mo ai le ki nga ka ko pe le va nga le lo fio ngal miska ma lo fa kai le fo va ve mai luma va ve ka penga ka ko anga ye ile ma ve nga maguia Samoa lo fio ngol fa kai fa kai mo le ngo si o ia ngai mea wa o kula ia kwai ba ko se fingal ma se manga ko ngai ku malo ia maguia lo fio nga ia maguia Palemene Samoa maguia ka po nga Samoa va tai Palo sa no va ftai le sui mamalu tas foi sui mtual mota mai le tu malo si umu ya va ftai mo lo sao ma nei le fa soa ya te tonu fo lewa ma o le fio on minstalo finangalo me le va ftai so mai tato tu la fono ya lo tampe te pu e walava le manuia o le tuno me le malo sao no ya ta do le tato tonu le te mi o tato malolonga o taia ia o ia ni sui e fa wa tato sa noanga pe tato te liu man tato malolonga me le fa tati ese ngaluanga fona wao molana malolonga taia o masan oi mau se ile la fala le folaunga lo tatu sa le nei tu aso mai e foi ona pailango uma pa ia sa no anga sui o mavai mai se la o fionga no foa manatu le o la le toyo a sale o nga sami ala nga tonu lo le tatu ta upu
Lo fionga le fonga fitalai. Ia mo le atu whaafetaitele le fionga le minsta. Ofisa siri fo I ma le matanga ruenga. Ia mo le nei ngaruenga tele ua forasia. Ma ua tele fo I manatu mata ofi ua tula I mai ai. Ele toi tele fo I sau wha o poponga o lea ua pa ia o mai ai le tele o sui mamalu mai o na saunoa. Pe tolu ana I mea laitia o tifia a ngai ai. Fionga fonga fitalai. O se tualalo I le tausanga le a matai whaingaruenga I le sifuru tolu tausanga. E le popole tele lo utao file tūlanga o le malosi. O le taimi ai o masani fo I a tatou whanau le whai o tautua mea whapena. Ai pe o le mea lea I tau atu matangi ai se la ngona. Pe whaamata I le sifuru tolu tausanga ua lava tā pena le mafa ufau o le whanau. I lea suinga o le aiai lo naola o le ase ese mai lalo tūlanga sa masani I ngā ruenga I whai e le ainga I lalo o le wawa ainga mātua ma le ainga. O leo le ase e atu ese foi le asi si o manga. Leo le anga lue ai o ia ma mau ai se seleni. Pe whaamata ua lava tā pena le malosi o lona mafaufau. E whai ai ni whaai unga I ni mea o le atula I mai I to tonu o mea le anga lue ai o ia. Ware tele lava o tātou whanau ia na sila fia ma tātou loa. O le vaitau lea la ngā se furu toru se furu whātau sanga. Ia tele lava na o le whaalongo malu I whātonunga. E tā inga ngō fie fo I winga o isi. Lea la o le ase ese mai manga I atu le si o manga fau lea e whai ngā ruengai. Whaamata o ani mea o le afta ia I maia. E whaamaumaunga mai le ofisa o whaamasinonga o tupulanga talavau le luafes furu valu luafes furu iwa. E tusa ma le selau fitu se fulu le tupulanga talavau na o atu I lumo o whaamasinonga. O na o soli tula fono o le lima tango vale o le o na a mio le taupulea. Le winga le nāru whaamataranga. Pe whaamata e le o le vave tu watu a tātou whanau I le tausanga lea o le sfulutoru tausanga la lava I eise tūlanga pe e mua alo na mafaufau e le I matua tūlau. A sila foi le whaatulanganga hai lātou e iaile to mai whafo mai. E whesiri pēa lo uloto. Ai se ana tāwa vai mai ai le vai ngā se furulua tausanga ngai lalo. E ese le tui sa whai ai lātou. E pawari tari tātou te maua. I le lātou fo I sila whafo mai ai. O le vai tau le furulua tausanga ngai lalo. Lai ma ale lava. Lo lātou tino. Mo tinoe a fiai ma le mafaufau. Lea lai se furu lua, se furu tolu tausanga, lea la tatala e tātou. Peo le popo lenga le nā. I lo fo I tā ofi. O le a lamatia, le mau poponga ma le mapo, o le tula fono tau a onga. I le Education Act, o le luafe ma le iwa, o lo manino ma iai le compulsory education. E au ina whaamarusia, le a onga o le tamaititi se ia o atu le tausanga se furu marfa. Tasi le a tātou Millennium Development Code o le ana komiti e le tātou malo. E ui ala o le whapea mai e iai le vaenga le nā. E awai ne I whaingaruenga pe a whapea fia tūlanga o le a onga peitai. Wai se mo whaina tātou wasi e sia le matangaruenga. Ia tūranga. Wa taritonu mai. E o lore tamai titi I le whaingaruenga sua malia le mau o le tupe. E drop out e uma I nā male aonga. E le toi foi. Hai peo le mea nā le sa whata oto le le iai. Whaamarusia le aonga e tauri se furu wha tausanga. Ma e ale nā. Whaingaruenga le sulu lima tausanga.
Me nela le ua toi tu tamu fai tu I lalo se furu tolu. Ia se isila sina lave I ai wha mole mole. Ana le nele tu la fono le al compulsory education. Ma malosi le wha sala lau mai TV. Ma talo sanga ina le hatu no uma pule no un komiti a onga. Ina ia wha malosi al wha na waonga. Le tu iti tia le mea lea. O le wha nau e whewai. E wha tau solo o loa I le taimi o a onga. Ai pela lo upopolenga lea. O le a maua la manoi tatalai. Se furu tolu tausanga. Po le furu lua tausanga o isu makua pe e su tolu tausanga. Le foi sa saunoa se tasu sui ana nafi. A o lava le manpower le malosi le fionga le minstama le matanga luenga. E asi si ai e monitor ai tūlanga wha le tūla fono. Peo na ia tunga lunga le na iai. Ai. Ia o le tātou sā lava e fautele ma watu se mātou tua lalo. Waenga lua o tangata whaingaruenga I e whafo. Ia e tau foi ma le fionga foi le minsta ma le tangaruenga. Tau whafoi nisi o whawhita auri o tūlai mai. Ma se foi la tau ian toi whafoi mai au se talia. Ia o le tātou ngaruenga lava ngā lue whātasi. Ai peisia I la uama tau tō tasi. Peini se o awhio anga. Pero la se o awhio anga I whare adili. Sa vai I sa fotu. O mata wina le mautu o la tau whainga whaavae I scheme whapea. Ia lea ia le matapia le manaia. Ai atonu ia o ngā fo I po le ase moro ma le whainga whaavae o lo whau e la tau ia mea. E whesoso ani na ia mausari a tiri ai le whiringa o I la tau e o atu polo kalame ia. Ina ia whaiti ti ai le awhaina ia malitoi whafo I mai. Whaafitai lava la ua fionga I le minstai a wala atu le fionga fonga whetalai. Ua vave whetalai le tō whama whetuina muni ao. Ma toi vave tatala ta tō whanau. Pole lava ne I mea foi uri di wane le tō whaia au se talia. Ia apo atu nisi o le Pasifika. Ai a whaina ai le tātou. Marienga I lalo o le Pesa Plus. O le tulanga fo I le iai I le popolenga I le tōtere o I whafo. Ia manatu e lo se mea fou le mea. Ai le vava I atu a o ona whataunu nisi o fufuanga I maise le vaenga le o whatoanga. A tono I nao le a maua I sesi whato sina. Tau fio whero I whafo le taiminei. Tonu au ngā fo I le ofo I mai. Whaia la tu pisinisi la iti. Ta vale taxi whale o loa. E whesoso ani, wha marusi a tiri ai foi le tato private sector. Ia peona si le fia, ia le private sector le vaenga lea, e una ia le economy o le atunu. O le tūlanga, muri lava lea, o le tato ngangana po le vao ngangana o lo whao ngaina I le umainga o le tūla fono. E taua tele le tūlanga o le whealo whani le ngangana whapere tania ma le ngangana Samoa. Ua totolu pe to whasui ua tangwhia le mata upu lea. E ai nisi o tūlanga pe tātou te whaatala sua I nisi o upu le ngangana. Ia, tūlanga masani ia ele se meleanga le mea. A lo popolenga. Ina ia whaiwhai ma tātou suanga. Ai mau ai pēr upu ia I to tonu o whaamaumanga. Lea ngora ngaruenga re komisia ngangana Samoa lai whai. E alu lava whinaunga uinga o nisi upu. Ai latu sairinga ona peire di lifa mai upu o whaonga ele mauta le nei. O le taritonunga. O le tōwha ma le utanga loloto I le tātou ngangana, vao ngangana ese. E a fu atu I le mauta le nei. O lo iei la urutaia. A whapera e vale tu lima se tu lau o le upo e tō ia teau. La tātou ngangana e wha mau mawina. E au nā whaina la tātou ngangana ai mai se whanau watai au. Saunoanga mai le fionga le minsta e luana I upu ia whai mo whataitai. Au mai le ngangana whapere tānia o le harassment. Manino le leida winga o le upu. Oxford Dictionary, whai mai, intimidation, threatening,
Ma mea whapena. Unwelcome conduct. Sau the Cambridge Dictionary ta ua mai illegal. Ai sau le tātou wha Samoa o le harassment o lo whapea mai o le wha soe sa. Wha mole mole e whapea lava o na ese o sa sae masisifo whapea na o na ese o upu nei. E lese upu soli tula whona le wha soe sa. E lese upu leanga fōi. Na isi la fia lai wha fufonga Samoa. Ia know mai loa lea i le sexual harassment. Ia wātiri ai o na whale tonu. Ia na o na so atu whapena. Tā ua ia la tātou ngangana. Sila fo i laso na nafi. Ina ua te ena mai fo i se tasio whai pule le upu na whao ngā mai le fionga le minstau so i fua malo loina. Ia le vave ia tula i mai le fionga le minstau. Sui le upu. Ia ve ese la papa ai tu i ai au mai whaamtalanga whaamaunia. O le oa le tātou ngangana. Tātou ngangana ese. Ngangana tu sao. O ngangana lea tate manu i ai mai se mea nei o tu la fono. Ina ia awalava ne iai se whinau ngai whai muri. Pe a tau whaale tonu ni uinga upu. Pe iai al taimi tātou te tala noa i le ngangana foi. Whawhai launga mautua peo tai au. Nei ese le maa nei ama le au ngā. A le ngangana ia o tātou tu la fono. O te tatalo atu whao ngā le ngangana tu sao whai ngofie. Ina ia whaaro whani. Le ngangana whaapere tānia. Ma le ngangana Samoa. Ia, pauleo sau so atu ile. Te manatu o lea ua tae o mafoi ile to tele. Sui asfono nisi o mta upu saha fia tautala iai. Ia ai to mole atu lava le whaaftai tere lava. Ile mtanga ruenga. Fionga le mista wala atu la u fionga. Fonga fetalai. Ia e tusa fo i male nei ngā ruenga tele. Ia, manuia le tātou Fonotaga. Halo, tai sau noa i rau whionga sui malu, mai sanganga numero lua. Ia, tu sa foi mo le soaswani i tātou tūla whono. Ia, le fua pa ia tūlanga o tātou ngangana, ia. Pea na silafia, ia, le lava sa whaelo atu. E na fua, ia, o lo o taum whai lava le tātou ofisa. Ina ia whaali liu pea whaal tūla whono i sa ili linga o lo i tono le tātou maota. Ia, e whaafitai mo le whaasoa, le au maua. Ia, ala apena foi na so sone wale anga iluma ale nganga ia ia moniale sa donga tato ti tong foi lava ini upu fai ngofie ina ia fa amal mala maile tato ngana melea ia malo fa tai mo sao ia tato no foi ia o lewa mai ta watu ia o lewa tele na mai atato sui ia se lo foi wa lava nole lo fionga minsta ia ete tulai mai. Ia ina ia fa mama tiri ia mese fe onesi tuna la ngaile pa ia o mauta ia o le temine ta pailo fonga minstao ta ronga business ala manuia malepa tu le mai sa no fa foi tau ta upu sala nga su mar tu la fonta fa ofi lo fonga minsta Ia e mo na mole atu le whaftai te le lau whionga le whangoftalai. Ono le ua maua se hawa noa wha auro. Ina i mwhai fo i ona tali fo i tau atu ai i mata upu o uma ona whata atia lau a whono. Ia e mese fo i se whaftai whapitoa. Ia whionga e li whai pule. Ia mai lato uma lawa sa maule hawa noa. E whatino ina ai se whamatalanga fo i po ni whautuanga. I tūlanga le nei tūla whono. Ia, e tō tele i lātou sālu i ina tūla whono po ua lei ona whai. Ia i fo i lātou sālu i ina le matanga luenga pe ma whai ona whaatino tūla whono. Ia e whapena fo i lātou sālu i ina minsta po le hari tūlanga e tau ona whaatatia e nei tūla whono. O lea ua ma whai ona whaamawina umalawa o tō manatu. Ia ua foli tātou wanga i luma. Ma wha mawina a wā se toilo i longa tūlanga tātou tūla whono. I lātou uma fo i sa mawalea manoe. Wha soma iai, wha tai lava. E le ai ma se manatu e wha le tonu.
e lei fo i mase manatu e le o fa mawina e ta hua uma o to manatu la o fionga fonga fitalai a e ala le nei tu la fono o le mea fo i le ua mawhai a ona tu watu a iale a manoa ina ia tau wha soa mai ai ina ia mawhai ona uli ili nei tu la fono is tu langa le lei mawhai ona ta tia ai ai le ngata fo i lea o lea atu ina le komiti e toi mawai fo isi a manoa e mawhai ona wha soa i ai ia mole anga i luma ina ia mawhai ona toi tu ina mai na Palemene o lona winga e tele a tātou a manoa e mawhai ona wha tino ina ai ia manatu ai mai se foi ni fautuanga wo uma ona whatatia. I re whama wina e toa se furu lima i lato wo uma ona saunoa nei a tu la fono. Su lima sui whaipule wo uma ona saunoa. O lo Yesu i e lima ora komiti e ave i eri tu la fono nei e ilo ai. Lea sa saunoa i le te fono komiti, saunoa fo i le sui te fono komiti, saunoa fo i nisi o i lato e iai te tono komiti nei fa Palemene e ilo ina le mata upu nei so ita ua tele la ia ila to uma na fa ali la to fina ngalo ona ole ye ta to komiti le o sa no o le fo wa sa no e le tai fo le tuangai ia o ia lo no fo ma le onga o a metotia ese ele ngata ilea a fautuanga pito sili ona ta ua o uma na tu mai mo le nei a tu la fono pe ona whamawina o le nei tu la fono wa leva ona wha ofi mai le tātou Palemene. Ia ona tūlanga fo i ele mwhai ona whaatino ina nā vai teimi. Ia o lea ua mawaini nei vai teimi. O lea la ua titilo atu. Ia o ngā tele te tūla fono lea. Mō lea o te lenga o company maoti. Ai me se foi i mtanga luenga tu maoti ar maa lo i ele teimi nei. Po SOEs e luas fo fitu o lo i ele teimi nei. Tatia ia tu la fono le pisasi o le ua uma ona iai lo ilonga e whaatatia i fo i le ilo ilonga ia o lo iai le tūlanga le i whainga whaavae fo ia le matanga luenga o lo iai ai si sila fo o tau o le matanga luenga nei a la manuia ma business e la vea la i lalo le PSC a le whaatino e la tau le tu la fono lea ona o i lalo le o la ia inga o tu la fono o la tau e whaatino ina ngā luenga lea. O lea lai tā ua i tele i ar tūlanga lea le ua iei le tātou tū la fono i lea so. E mua ono whamaluru atu. O la whaile au te lenga i le forsanga ia i la tau na au mai a la tau fesili. Au mai fo i a la tau tua lalo, a mai fo i a la tau fautuanga. Ia peo no whai atu teimi o tuanai. Ia o le whalongolongo atu matanga luenga o uman whamauwina. O le foi e silisila mai ia le suia komiti. Tai fono komiti fa Palemene a mese sui tai pa ila tau o lo iai tu tono komiti nei. Ile ta ua o le avanoa lea o le atu iai. E whaftai foi le whiunga le whongfitalai. Ua maua se avanoa wha auro e mawhai ai e sui tasi uma nei Palemene ona wha aali o lato manatu. Wha aali o lato manatu e au ngoa mase wha awila vea. Ia whamalulu atu foi ina i whaawila vea na avatu. Ia wala ona whaawila vea, ona o whaawila vea mua isi. Alea nganga i on minsta e tuu lava o tau ina ia maua maile forsanga le lei e mawhai ona whau ere tātou tu la fono. Ia ale mela alea sa tau mawhai ia ai ona o tele foi o tuatua o manatu o mwhai ona whaalia. Lea la ua le mwhai ei ona tā ofi lava lea vanoa lea. E whaawila vea ai. Ia tau sisila mai le minsta. Ia sa no fonofo lava ma taputapu ai. Ia wā fo ia le whaasoanga o mawhauwhaunga e winga le tātou tula fono. O lesi mata upo e ao na tātou silafia. E ese teimi o na tautala le iai. E le tūlanga le o ngā luenga whaapai teimi. O le ao i ese whamatalanga. O na whaiasi o ngā ma tele o whaafitauli. Ai ati tilo la whaafita uli o ngā luenga whaavai teimi, ti tilo la wha inga tupe maua. Ia ele a pilota e lua afe lua tasi a te sema. E ova male ono se lau miliona, le tupe na maua mai i mea ia o tupe wha amoli mai fafo. Ele ngata la ele tūlanga
I tupe maua mai ngā luenga whaavaitemi. A le whaatasinga lea, o tu unga le whaatasinga lea, o tupe maua mai a lātou fo i o tātou ai ngā lo iai whafo. Lela iai lea o te lenga lea, a fuafuala iai, i le valu wafe o tātou tangata whai ngā luenga o lo i whafo. E te le fisosoani mo tātou. E le o tau whai nena mālo e tā ofi tu langa lea, e tau whai ngā mālo ina ia to ilo le mata upu. Ina ia mawhai ona tā tianga lelei. A wafo i leanga i luma. Ala tau whai atu se forsanga i tu langa ia i lātou sa silinia fo ia le tātou tu la fono. Ia o whawai o mālo Samoa tu to tasi iwa ono sifuru. Ia o tu la fono pito maua lunga leo Samoa. O lo whata oto ai ia tau mo tangata Samoa e au fia ai o le whaasa o loto ina. Whaasa o loto ina o whaamalo si eina o e whai ngā ruenga. Sa o loto mtu la fono whailonga tangata. Tasi lea mata upu e sa ausia. Sa o lotonga o le wha tuina ai o whalapotonga. Mani whalapotonga so whatasi. O le tula fono so tanga vale leo ngā ruenga Malaipa luafsu tolu. Tula fono ngā ruenga al malo por Public Service Act 2004. Tula fono aso malo lo tangata uma, Public Holidays. Tula fono saunga le mu ma soifua malo lo ina o ngā ruenga. O tula fono au tu e fito i tonu i le puipuinga ma ngafa tau lima ina o mata upu tau so tanga o ngā ruenga. O isi foi tula fono e iai lo la tau so tanga i mata upu tau ngā ruenga e au fia e tula fono whalapu tonga so fatasi. O lo lima tai ina le restala ino iuni po whalapu tonga so fatasi tula fono waa tasi iwa valu. Whaapita o ngafa i tangata whaiwhaiva ma le au waa tula fono onga luafe ma le iwa no lo ta ua ele tausanga au pito maulalo mo whaafai ngalo nga ino whanau. Ma le tula fono so tuna fono Crimes Act o lo iei tapu masa mo le whaamalo si ina o whainga ruenga ia ma le au mai whanana o tangata po forced labour. O le tāua nei tula fono ese i le so tanga mana ngā ruenga o le tasi lea mafuanga e pei ona o tāua i la o ruai forsanga o le nei tula fono tau whaofi na lai o na whaatinoina ai ni swinga talawhenga i le nei tula fono whaatuntonu. A wale whaalelea atili o so tainga tula fono tau whaofi tau taunga o so tanga vale lei o leipa mga luenga luafe luasfuma lua. Maisi tula fono tāua. O tula fono so tanga vale lei o ngā luenga maleipa. Na so loi aere tula fono so tanga o vale lei o ngā luenga maleipa tase iwa fitulua. O le leira po luafe sumatolu po le Labour and Employment Relations Act na solo lava i lunga o autu po whainga whaavai i tasi iwa fitulua. Pātasi e mar whaapopoina iai oni suinga talawhea ngai ina ia whaalelea atili ai so tanga manino mata iala po whengainga al whaalaputonga whaavao malo o le Labour po le ILO e tāua telefo ia lea whaalaputonga i le tātou tula fono nei. Ina ia mai aire sa inia o malilienga e awai atuai Samoa i le ILO tausanga i lua afe ma le lima. Ko ni vaenga tau o tula fono na toe whaalea atili i le era 2000 futolu. E au fia e whaatau waina o le ia tau, whaatu ina ai on whalapatonga, man whalapatonga so whaatasi. Aso malolo mo tina, whailele matama, o pepe mea. Man whaamalosia o le tapu o whainga whailonga tangata i tonu ngā ruenga ma whainga ruenga. Na whaamalosia i fōi le lera e le 2000 futolu. Le whaatu ina ai o le amataina o le fono au whaata whatolu Samoa National Tripartite Forum. O lo au fia eisu i o whaipisinisi au whainga ruenga malo. Masola atu sao ta ua so ala pule ina o mata upu tau so tanga o ngā ruenga. O lo manino vaenga tolu, vaenga wha o le lara, e wha o ngā le neitu la fono, mo e anda ngā luenga, ma le au whai ngā luenga. So e tā ua le neitu la fono, mo le au whai ngā luenga, ia e mese fo ila tau e ona ngei ngā luenga.
Pisinisi tu maoti uma po pisinisi tawatiae I leo ni pisinisi ana malo. Ma fala tonga taitasi ana malo e peion famtalaina mai lalo tu la fono fala tonga ana malo. Fatinonga o ngā wenga mana mawhai ona tali atu po public parties SOE. O le wha lauiloa ina, wha ngai o ina, ma le wha malo sia o le tūlafono, o le sotanga wa leo ngā wenga malaipa, lua fesu tolu. O le matawhai oi lea re waenga o le sotanga wa leo ngā wenga malaipa, I lalo mtanga wenga o pisinisi, ala manuia malaipa. O le tūlafono ngā wenga malo po Public Service Act, o le tūlafono au tūlea, o lo whaafoina ma ngaftau li mai nai ia inga o le whaafainga longa ina o le au whainga luenga al malo. O lo ilalo o le wawaiinga al komisio ngā luenga al malo, so lela ilalo le PSC vaenga na. E taua tele le nofo lama o sui o malu o tātou Palemene. I so ta inga o tula fono le nei o sa o tonga, so o tanga o vale le o ngā luenga malaipa, lua afisfu tolu. Molona tula fono teu lua afe luasfu lua le e tula fono le tau tanoina. Ma tula fono ngā luenga ana malo po Public Service Act 2004. O lo whaavaina ai ia inga, terms and conditions, o le whaafainga luenga ina o le awhainga luenga ana malo. O le ele o afia I lalo tula fono au tu, ma le tula fono teu, o lo tātou so ala upule I le so. E peon ta ua taimi o whanu, e tolu lava ni vaenga ta ua, wa mafu ai o ne teu, o lo wha ni ai te tonu o tula fono, o le tau wha ofi o teu ngā o tula fono so tanga mawale lei, o te tonu malamlama I fo ia I lātou, ia sa avea fo I markape ne te tau sanga ua tuanai. Ona ua lewa ona fo mene tula fono I lua afis fu manvalu, so le lau wha tino ina le so. Na ia wha sao, wha matala le awala whainga o fia o winga upu. Ta ua tula fono ia lau mtasi aere sila fia tangata, I ona ngā luenga, tangata whainga luenga I meta upu, I au fia ai tuunga mai e inga o ngā luenga. Ia le fo utatou iloa le so, e ina I upu e le so tai ma tula fono, ona o wha liwina, ia tasila lea tūlanga I tauan te tilo le ier komiti, ina ia mai se fautuanga, a mai ni upu sao, mani upu saa moa e talawhia ngai, ia mo ne tula fono. Whaale leia o so tainga e awalatu tula fono tau whaofi o teu inga o so tanga wale leia o leipa, ngā luenga lua afe luas fulu lua maisi tula fono. E pei o tula fono so ngā tula fono lua afe suma tolu, ma tula fono vaa. Tau sisia pea le vaa so tai le leia o tula fono tau whaofi. O teuteunga o so tanga wale lei leipa ma ngā luenga, ma whea ngai ngā whaalaputonga whaavao malo leipa, ai ala ou. Ua maea o na sainia, ma whaamaonia, ia peo tau silafia, ia o lea fo isa solo lava, ia tātou fautuanga, ia masuinga nei tula fono, I lalo iloilonga, a le vaenga leo le ai ala ou. O lona winga, o lea fo ini fautuanga o mai, ia lea tau te solo, ia ai pule a tātou. A whape tau te fia usta iei, tātou usta iei, a whape tau te le fia usta iei. Ia o le mena I fili iei, ia le tātou komiti o lo ave iei, ia le tula fono. Ina ia fo iei pe usta I pele ai, ia tai pe fo isi vaenga ia le UN leo lo tātou mulmuta ia, ile tele fo o nisi tūlanga, e tau ona tātou o iei. Mo se au te lenga o mata upu fo finangalo sa saunoa iei sui o malo Palemene, e wha tau tula fono tau whaofi. Ia lea la tau whai tali atu, I mata upu la ngai sui malu. Ile whaasolonga o suinga o lo iei ia tula fono teu. Ia peona o tano atu teimi ua o tuanai. Ona o tau whautuanga iwa mai lewa a mata ona whatatia I. Ia, e tau mwhai lava ina ia whataua fo ile tau mwhai mai ma mai se fo I tau finangalo. Ina I mawhai ona whau le lei e tatu tula fono. O le ilo ina tula fono o tu, na mafuai le nei tula fono teu. Sa mata ina mai tau sanga e lua afes funu malavalu. Sa whaatino ina uman mata ngā masani, mo le whatatano ina, whalau ina, vaenga forward tula fono teu, I pa anga masani I poru savai. Ma nao fia o mai company pisinisi ese, o vaenga tu maoti, sui e whaalaputonga malo, sui o au whainga ruenga, ILO, maisi pa anga masani. So, mo le sila fia, ia alona winga, o nei consultations po nei whatatanoanga,
ia ua leva ona tapena mai ia faapea lua fesfuluvalu lua fesfuluiva lua sefulu ia fuafua atu ai ia pe ua tolu tausaga talu ona faatino mai so ua matua mautū lelei le ao telega o nei tulaga o le tautauga fou i le vaega e fāmalilima o tulafono i le tofiaina po le avaseina lea o ni sui au ai o le fonoao faatafatolu ua faia lea suiga ina ia faafaigofia ai le faatinoina e faalapotoga o iai o latou sui fono ao faatafatolu le latou filifiliga saoloto nominate o latou sui e au ai i le national the committee lea ae na o le faamaonia lava le kapeneta o sui filifilia o lona uiga ia o le ua mai le malosi foʻi o le puleagaʻina ia mafai ona filifili ai e aunoa ma le ao le malo ia ina ia mafai ai ona faafaigofia ia tulaga ia ae pea ona fai atu o le ua faamauina ia talosaga foʻi tuu mai ona le tāua foʻi o lea fuafuaga ia le faafofoga mai le taʻitaʻifono ma le sui taʻitaʻifono o le komiti afaapea e tou te silafia e tautoituʻi ai ia o le mea na outou e fai amai leo se fautuaga lelei ina ia mafai ona afia ai ia iai foʻi ia tulaga e pitosili ona tāua e aogā foʻi ai le ao le malo e leo avesea le ao le malo ma isi tulaga iai tapea o le tatou togi lea maulalo loo iai e taua ona ia sainia ia o isi la tulaga ia o lea lau titilo iai ia le toutiuteuga o le tulafono lea ia pe le tauloa ona avese stoina ia e faatino pe le matagaluega ia le tulaga lea o le isi tulaga o le suiga fou ua tapa ai na o finagalo kapeneta pe afia avesea se sui o le fonoao faatafatolu ona o ni mafuaga talafeagai ua tāua i tonu o le tulafono taufaaofi ua faia ia suiga fou ina ia faafaigofia ai le faatinoina o galuega faafailautuse a le matagaluega pea manaʻomia se suiina o ni sui o le fonoao faatafatolu ua faamai ua uma maulalo po le minimum wage ona o se tulaga lea faataunuuina pe poloaʻiga taualoa a le malo o lona uiga o lea lava iai le ao le malo i tonu o le faatinoina o tulaga ia o lenei mataupu e mafai ona toiloina e le matagaluega ma le ofisa o tulafono ae maisi o le ofisa le loia sili o lona uiga ia o nei a mataupu uma o le ua tatou talanoina lea so o loo iai lava le avanoa e mafai ona faatino ai ia pe toe teuteu ai foʻi o le iloiloga o le polokalame o galuega faavaitaimi ia e pei ona o faataunuina ai le kapeneta ma le matagaluega tagaluega alamanuia ma leipa ina ia faatinoina o le a toe tagatagaʻi ai e faataʻatiaina lautele o loo iai le taimi nei ia ofia ai le toiloilo o faavaa faiga faavae auala ma tulafono uma le malo o loo faafoe ai polokalame galuega faavaitaimi i australia ma niusila ia o te tonu tele ni manatu o uma na au mai i le tulaga i galuega faavaitaimi saʻoʻu ma ia tulaga ia sa tou fautua mai ai e foʻi isi fautuaga na mai leai e lē o taofia le faiga malo ia le tulaga lea iai ia ae sa iai le faatalanoaga ma le haikomsina australia ma haikomsina niusila ina ia aua nei taofia ae taumafai la e slow down laʻitiiti ua o le mea sa iai e tolu le faiga malaga le masina e ave ia o tatou tagata faigaluega i le taimi nei i le va o me ma novema e tolu afe iva se lau tagata o loo i niusila le rse e tatau ona toe foʻi mai ua uma le latou konkalake a fuafua la iai i le va lea o lona uiga e tele lava ni avanoa e mafai e ona toe faafoʻi mai o tatou tagata o loo iai e i foʻi lesi mafaufauga laufioga le foga fetalai a faape valu afe tagata ia i fafa ae ana vaevae i tumālo e 5 su e mai a le au faigaluega le tumālo ia pe se lau 5 faamaupopo mai na mai lola ia fai e le process nei ae se paga e le o le faiganā lea o loo fai e nei o loo fai lava i le au faigaluega i luga o latou silafia ma le iloa o ai e alu a o ai nofo o ai e agavaa a o ai e le agavaa ae pei ona tou au maia se fautuaga e ai isi ua leva ona talosaga i le polokalame 2 tausaga i le alu ae oso atu le si fetoʻatasi le masina ae tiitia le vaalele malu o lona uiga e iai mafuaaga ua alai ona tulaʻi mai tulaga ia
O le au fia ai le longa o le matai tuina o whaatinonga ngā luenga matanga luenga. Se i o le whainga whaavai, whaal malo, mo le whaal leo tu langa tau tamao inga, e meise i a tunga lunga, tau a inga, ma le saunga le mua tangata whainga luenga. Ia, e tele nei whaafitauli o loo iai, e tau fo ina sila fia nei mota. E ile waa le la tau whaafo i mai ei la tau o ese ma la tau ngā luenga, e si sila fo o tau. O visa nei e o oi au whainga luenga i Australia ma New Zealand. O visa whaapitoa e mawhai o na tu inatu. Mo ngā luenga i a whaatoanga. E le mwhainga e tawhau ai o, e le mwhaina e alu ese ai ma tūlanga ia. O le fo ila wo e le whaafitauli, ia o te le mai ta watu. O le flight le la sau nei, o lo a mai umai la to e ova ma le lua se lau. O ila to e whaafitauli i le Palemene nei. Ona o le mawhaina a mai te ito tasi o ila tau, ona o le ai o ni waa, tāpunia ma poras. E le mawhai o na aula vale lo tangata au mai. E le ai, e whaaputu, ma titilo e ei, pe le mwhai on to sui, a to telo la tau, e le o to sui. E ei fo ila tau sa o sinko. Ai au mai nei, ia, wa infant, wa saumale infant, longo winga. Ia, o le au, mea umasa tupu whapea. Ia, leo sau ma mailo na alo mai i ngā luenga whawai temi nei, o le mwhai fui on toea ngā waa iai. A le ngata i lea, o vātu ma to se furu ma le valu i la tau, o wha manu ia ina, e le tūlanga o le tūlanga leo le o le o wha manu ia ina o e longo winga. Ia e nofo ai o mwhai ngā luenga i o, wha manu ia ia, ia o tūlanga la ia, o le mwhai on la tau whatino ina ngā luenga ia, le lai a mai o le onga ia. O le si tūlanga tau fionga. O le i nei le tina mal whanau. Ai ti lo tu Facebook. O le whai mele whai poiponga i New Zealand. E le te tala ina le whai poiponga. O i la tau fo o whan o nai mātua ia po o nai tina fo i sasainia ia forms ia e malia ia alu lon tau lua i o. Le uto e o mai. Ko e cancel le consent form. Ia e le mwhai o na whai whapenga. E te tau o na ilo le lei ma mai se li poti mai o. Lea la sau whapitoa le waa lea mai ei o vai lua se lau. Whaatali uma iai la tau olo o mai ei. O nga onga ia. Nea ua maa fuai. O na toi ti tilo tato whinga malo. Toi ilo ma review le program le nei. O mai na wha nia ka peneta. Sa ave tau sanga ka peneta. Ine whai se komiti whapitoa. E ilo ina pe review ina program nei. Bole anga i luma. O le anafa tonu ma whaatanoina, whafoina o le neiro i longa. O le komiti o whirwhiria e a whiai matanga renga ma vaenga ma oti nei. Leala ua uma na whaamaunia mai ka peneta. I komiti o la ilo ina. O leala a matan ngā renga i le vai aso fau. E ilo ai la tūlanga lea. O lea lo i matanga renga o pisinisi ala manuia malaipa o la tūlau te i komiti. Matanga lunga o tina mata mai tai. A tina e o nuu maanga so tai. Tanga luenga mata upu tau le vai fafo. Tau wa inga ia po le Foreign Affairs. Mata upu le Palemene man ka peneta. Matanga luenga le Palemene man ka peneta. Official Commission o New Zealand. O na o la tau o donors partners longo winga i la tau sui tau na committee nei. O le Official Commission o Australia. Ia e ala tu la tau Foreign Affairs o le avese tusi. Ina i tau sanga ina ini sui ale. Hai komsina o New Zealand ma Australia, ina i ei tonu komiti. Whala tongo leipa whaavau malo po le International Labour Organization, Samoa Chamber of Commerce, na tau i olo o Apia tele le tangata whainga luenga o tuua ngā luenga, Samoa Association of Manufacturers and Exporters, ia Samoa Hotels Association, Samoa National Council of Churches, o la kou fo i o la i ei tonu o tato komiti lea, o le private recruiter po vaenga le i whale alili potasi o loo iai ia le whale alili trust fund o loo i fusela tau sui ma le fono tangata whainga luenga o Samoa po Samoa Workers Congress o la taula ia le ua whaia komiti lea e ilo ina ia tūlanga ma process ma tūlanga i tau ona iai ina ia whaamalia ina umai tu e lua i tūlanga lea ai whai maalia pe leo i whafo o tātou tangata whainga luenga le ua uman whaamaunia ka peneta e tasi le flight e alu ia me, tasi New Zealand, tasi le flight e alu ia Australia,
ia o vātu ma te tolu se lau i lātou o loo a ole a le taofila e fua la isi tarusanga kapeneta ia isi foi malanga o uni ia whasosolo te le mai ulai pe a fua na isi fautuanga e mai e komiti lea ia mo le anga i luma o ngā luenga mawhaenga o le anga i eile i longa o whaatulanga ina le nei tonu pepo ta iala e eile terms of reference committee lea o umon whatatia sa i foi fautuanga na mai na yes konsale ia te tonu ia minsta maunei ele mana o mias konsale mele mana o mia le common sense ia po le tulanga ina i mawhai ona whaatino ai ia tulanga lea mo le anga i luma o whamauina ia fautuanga ma manatu whaatupu manatu o tu ina mai e sui ma malu al Palemene e whaatau ngā ruenga whawai ma o mata upu tonu a ia o le a ngai eire longa po kalame ia o le fo i o lo o awanoa le komiti e a ngai ei a wasa fo i se fautuanga e a mai le komiti tūlanga ia o le mata upu le Pacific Engagement Visa e pe on saunoa i eire sui o na maulua o se mata upu le mautinoa ona o po kalame o lo forasia e nisi o vaenga wha upu whaia Australia le Labour Party pe a whai e manuia mai le pālota tele Australia o lo fofoina le aso o le nei masina o me lua felos fumalua mo sui mamalu na saunoa wha pe o taofia pe o la AVC Australia le tūranga lea ia eleise tūranga wha pena o iai por kalame mo silafia o lo wha au pea whiutana inga mo le fausia ina o le au vivi forward ngā ruenga wha vaitaimi Australia i lalo o le wha malunga an por kalame ta ua Pacific Australia Labour Mobility po le PAM mantua foi o por kalame i Australia wa New Zealand o le RSE o le scheme nei o iei fufuanga Australia e tu whatasia i lalo le PAM i le Seasonal Workers Program po le SWP man Pacific Labour Scheme po le PLS Australia o loo anga waa ai o tātou tangata i le taimi nei o nisi suinga tale whea ngai o le iai lalo o le PAM e au fia ai le wha leia tile o puinga o ia tau a le au whainga nuenga wha vai taimi ai meise ai le maua o ni awa noa wha tupula i ai lo tātou tamau ainga i le wha whainga o whia ina leo o ia inga e mawhai ai ona suia ia lātou employers pe a tale whea ngā iai mana onga ia o ana ngā luenga ma tangata whainga luenga alona wina ia ele lei fo i le suinga le la ai o tu whaata seipor kalame e lalo ina e tilo iai e mese o tātou whanau o lo i Australia le tau sila fian mentup le na o lava i tono le Palemene o Australia i le complaina nisi o whanau ma tūlanga whapena ia o le lei o na whaatino tūlanga le iai ai au fo ina sila fia tātou whanau e le ni ngā luenga ofisa sa o ese atuai mai nei e ngā lua le timu, ngā lua le malulu, e ngā lua le mutintini o la, i o tūlanga fo ia, i e tau fo ona sila fia leia e i tātou tangata whainga luenga, i le mea sa a ngā i atu iai. Whamau ina le whautuanga o tu ina mai e le sui o vai maunga lua, e whaatau i le vaianga sfuru ono tu la fono, i le longo ina leo o leo lo ono fo ia le fale, po tenency i la tau o lo o i teimi o whai ei ia se singa. Ma le tangata e ona ina le fale, pe a whai o le a whaatau nuina ni a se singa, po ni siusuenga, i le maota e no whai i la tau, mor sila fia, o le capacity le i le MCO, o ro o lava na whaatino ina a se singa matulanga uma ia. O le whai ua uma o na mauina ma whamaunia e le kapeneta, o ro i e nisi te kanta whainga luenga fau se ono, o ma whai ontu ina mai le MCO. Ia ina ia le lei ere capacity le matulanga whapea. O le whaatino ina ngā luenga, o le matua le lei lava. A le process la le titiro e, o le tulanga la le, ia le me masani aso se tula fono lava, a umana whaatatia tula fono, ia whaatatia ona ia inga, whaatatia pe whawhea ona enforced, ia tulanga uma whapena, o le o sauni unu iai, ia le matanga luenga. Ona le se tula fono fou, o tula fono o leva, ia a le o toi teu. O se tali whaitau atu i le saunoanga le sui o Satpaitea, e whaatau marusianga, pao su o tui natu le ofisa asiasi, ma le puresili o mtanga luenga, ma le reasonable time. E pei on ta ua le taimi o whano, o le atoi au ili lei tonu tu la fono whatu tonu, tauru manga mo lima taita ina ai o ngā luenga a ofisa asiasi.
au fia e fole fatino ina wa se singa so enga fasea ia tu ina mai isi fo i vaenga ina ia multa ia vaenga umon tu la fono olona winga ia lau fionga le le sui o sat paitea o le ua walo atu le mtanga menga ina e titiro le tulanga le ia mole anga iluma o le ato i fa manino fa malamlama tili ia ia inga o fa tinonga male fa solonga o ngā ruenga ofisa siasi pe a fausia ina tu la fono fa tuntonu o le manatu o fa alia e ta pass a warrant to see le fa mai le na mi le warrant tai pe warrant e fa le le ma fa yon fa tino o lo e fo tu la fono le lo e fo tu la fono le MCO e fa yon fa tino ina nga luenga ia e no ma se warrant wa fa pe tu langa na ia ele ma fa yon fa tino ina ta tu la fono ona te tau ona o mai fa msinonga e vato ele charge ia tu langa ia ai titilo le ia e tau sanga tu fo ila o fionga le sui o vai maunga ia suman committee e fa lautele ye le manatu ina e fo na ma committee mo le nga iluma o lo manino fa upunga o fa sa mo vai nga ros fo tu la fono e ao se tangata e ona nga luenga on tongi atu tama tai po se ali fa nga luenga tong tusa ya ele o ta ua po atangia mai ia mele lela sa sinia ai ia e tongi tusa po o tulanga ia tula fonte teu ina ia fa leia ti leif so ta inga pe online o ta tu la fono sa mo e fa tau so tanga vale leio nga venga malepa ia ma fenga nga fa va malo le mafu anga le nei fainga nei ma fai ta maiti a mata mai sfuto tau sanga ona maua so la tu le sona ia pe on sila fia ia fo ta tu fa nau e fai mo work experience ma sai ona tu fa mai company e fa tino ai nga luenga ia nga luenga mama ole a mai o i tonu o ta tu la fono fa tonu ai inga o tu unga mo fa fainga luenga fa nau inga luenga mama masaunga le mo e fia ai tu la fainga luenga mi la so fainga luenga ia Malaysia ito ai nga luenga olona winga ia e tau na lu committee i pe ono fa tu te mo tonai ia tu la fono e o ranga tsia e ma tu la fono le ai la o pole International Labour Organization tau te solo ia ai pule ata tu pe tau te solo ai ia pe tu la titi lunga le sulfa a tu sultoro ia si tu le si lunga sulfitu ia tu sulwono ia si tu lunga sulu ia tu sulval ia me o mai ia en fai fon tato fautu ina el committee o lo fa tau ina ele nei tu la fono teu le tau o fa nga o tamaiti tu pulanga talo vou ato ai foi ma vanoe ma fai e on fainga luenga ila tato ininga luenga o fa tapla ina a war so so ni latina ina o la to ainga o la fa manino ma ili tono tu la fono fa tonu o la fausia pe a mai ona si ina le netu la fono teu ia ele lisio nga luenga ma ia matu inga ia inga fa fainga luenga o mea ia la fai uma ia inga matu langa fa pea a fa pe Italia ia fa ia inga a fa pe le Italia ia vesena ia inga e tato fo ila va tato workforce le nei mo ia o mai ana ta pe nei nei la lo fa vai o sanga le mu ma ia sina malolonga lo finga minstase tu le mai le sui malo falata motor ya sa mo le nganga fo le tu la ya tu ya sina sili ho si fa sina malolonga yo ngai minstase ta ma fa sana vai malo lon sa ya fu ya se me la tali o se ai ta ro no le wo tonu vanga le sa la ai fina ngalo to tele sui ho nei tu me la vole ta usanga sul tolu ya wa le manino ya monia o tele ao tu la fono nei pe ta tu te o fole tu su lo ia fina ngalo fa la pu to ia bal me la li fa illa lang ia on mun ta ya le ta to ia pe ta yan ia le fo e manino sa ngan mista e fu ta to ia o ta to le tu tu tas ia fu ta to tu manga ta to ola ia foi pe ia mata to fu manis fo tu la fono o ta to pasia nei Palemene ia oni efte nai ia wa pe melen fa mafai sa u fo manatu
o le upu lea whaafaiga aluega o le sefulutolu tausaga o ia le avanoa e whaafaiga aluega ai e lau fionga le fonga le fono tatou mana o le Samoa e aso ia e whai matou o mwhai fo ia po o mtalo i tuli mea uru tamai tui whatau makiki na o fionga le fonga ua matua manilo ra fa manga kiki ya uma ia ua fa mawina mo lumana ia fa mai sa no ia no mo tua le pese hole sa le tio mo fa tawina fa i tolu tala mo le taina le vau lua tala pe la tso e tau faita to le lifa me o ka miki ya ka ko ale fai me mesa oi ale fai me ai mo talo mo natu le me le upu fa fainga venga sfut tolu tau sang o le volta tu la fono compulsory education ia o su fa tau sang ia na tu lalo la sa no la afternoon tu nai tato o tu mo fo me isi vai ia mo fa lo talo aftai mo sa donga ia aftai la vai la o fio ia na se fa sa ina te me lo fo mi stato la me lo fo te te tu o venga le vom te lai fa malo tu men sta ma te unga malan sa noanga tau fo il mato fa lo atu ela voi ona vatu manatu on al faji tengala vel mta upu e lua mta upu ta upu le tato o fenga luenga mana ia fa mamu mai le minsta ela na ngata au fi pe tula mai ni fasil silanga ua kaofie tato tanga fenga luenga no la manino sa fala o tele mai la foi le se vai ngole o fo nga foi vai nga fa yo mai lo lava ta filea o leo Malae fa manino mai e aina I fa fitau o lo tilo e le malo ai o lo tau si fa bena vol nei tu pe ai nga e fu Malae whaaru pēr te ngati whenga runga lato o le tulanga lana lua o le tū lea fwoi sao no e le minsta ma whaamanino mai fwoi e nisio manatu o le tulanga lava lea le tula fono nei whapitoa na la whenga runga le tū e le au fiai la whenga runga alo tato malo ale la taua le tulea ai pawale nei e na ia fa taua le tulanga lea o le onga tasi o tula fono ia e afiai la ia te tau mal puipuinga o tangata whengaluanga ma tula fono foi o lo puipuia ia te tau a ila to fa whengaluanga I lalo tula fono le pisasi tula fono leo ma tulanga whapena e le mea lava leo le puipuinga o ia te tau e le whatea ino le tangata a wane whatea ina e au noma suenga e tau an whai e au fia I fo ila ma le au whenga luenga al malo o ia te tau umalava ia le au mele tula fono lea o le fo I whafoe ai e al tato malo ina I amana ia ai le fa pe afia ina la to ai le afia o fenga luenga al tato malo la ngo puinga uma la vaia la fa alu mai la lo o tu la forno po fe lava tu la forno pisa si po leo o le tulanga le na o le tute foilea o le official lo yesili e makwasi la sila ko e vainga uma malo o ina ia whaalango ta sia uma ia inga nei mol puipuinga o tangata whengaluenga ma le latua ia te tau. Ai, ia, leo maua whengaluenga. Whenga te te tuanga, ia sa nolo whenga minsta. Ia, whaftai atu lava I le sui o whalea te tolu. I le nganga o lona manatu foi. Ia, ua tau te whatai taifua I isi whaatonga I whafo. Ia e whaulavi. E ia temi tau te ustai. Pea whapeo lai mo meri tupi. A whapeo tau te le ustai. Ia, no mane.
Ia pe tūlanga lea ia whai fuafua lava fo i tātou whainga malo. Ia tūlanga lea, ai po where i tū e tarwhea ngai mo tātou, a where i tū e tarwhea ngai mo lātou. Ia pe se awala lua whanga le te alatu e sau. Ia e le whapea o le a tātou tau mawhai lava i tā ofi. Ia tūlanga ia alau whamawina lau fionga le tūlanga lea whaftai atu fo i le te tai o le tua ngai. Ia o te tonu ua o le fionga ia tūle epa mtua malama lei. I tūlanga ia fianga, o le whia ia i o tūlafono ia e lua, tūlafono a PSC, ma tūlafono le tau tano ina teimi nei. Ia, se titilo ia le whainga malo nei ia meso, pēm whai o le whia ia, a wha pēm whai o le whia ia la me tua. A tonu e manui ai fōi ia i lato, ia e roa whafunga mai le PSC, o le mea voina sa au le tau whia, e le tele o saunoanga, e le teimi uto nai. Ina ia whaafafonga mai pēle au whainga luenga le malo, le PSC, i tūlanga ia o lo whaatatia mai lea. So, ia le whaila ua, toi whaapopo mai le whionga ia tūlepa. Ia au whaafonga mai le PSC, ia su es tūlafono i whaene whea ia i tūlanga ia lua. Ai au ngā tele lau whionga le whonga whatalai. Ia mo lea ngai luma. Ia, se tūla mai lau whionga te tele tuangai. Msalo e le mo mai le el minister nga luenga na le tanga luenga Luisili e tilo ina ia o ngā tasi umba puipuinga o ia te tau tangata e le ngata tangata whenga luenga al malo o tangata whenga luenga fo i tua lea nga el tu la fono lea e iai tu whapena ina i aua ne i fisilia i o ngā tasi. Alo, aftai, ato leo mau lele nganga fo fautuanga. Ya, leve fa fo mai lo fionga mista. Ya, te lo leo. Ta tiatu. Ya, fa ba wina mo lumana ilo fionga. Tai. Aftai lava. Ya on tato o mele tu langa le pe mita fainga lenga pe ona silnie fo ingisi on nitu te unga. Ola fa faingo fia ile fa tinonga nga luenga mtanga luenga. To si ti ai fo ile o nanga mo le fa pisini se lo mo mia ona ta fa fainga luina se tangata inu mai fafo. Ya ilalo te unga ole atusi mai le CEO ole MCO ona i le ole mtanga luenga ma fai unga al CEO ya mor si la fia o tatou pe mita fainga luenga o lo fanga yo ile ilalo le it's like a one stop shop ela vea i male official ole immigration mtanga luenga pan mia ma kapeneta ilalo le official fe mala inga ole nei fatinonga e tasi ale mtanga luenga wala mai ta sanga immigration a mai ale longa le MCO on tu inatu le official fe malanga inga mo le la sanga mulmuli ile va ai le matai ngaluenga o le nei mata ta upu i te tau ona ta tia i si turanga tau whaatino ina o ngā luenga masani operational matters a le o se isi tūlanga e alai ona whaatino i tūlanga o se tari whai tau atu le sui whalea tolu ia sa whaalia lona manatu o loo iai white na inga o visa ma pēmita whainga luenga e se tau ona mua le visa i le pēmita e pei ona ta o mua o tu ina atu o pēmita whainga luenga o se ngā luenga whai whaatasi ma le official for malanga ina. O tu whaatasia tau lumanga mo le pēmita whainga luenga ia ma le visa e nofo i Samoa mo se teimi le tu mau po se temporary. O le nei whaatinonga e tasi lava le official ngā le official immigration division a le official Palemene ma kapeneta e uia. Ma tu ina atu o aitarasanga ina i whawhaingo fie mo tātou o whai pisinisi. Ma whamalo sia le whasota inga o visa. E nofo i tangata a nuu mai whafo ia mal pēmita whainga luenga alona winga. E tauna ngā lulu e whaatasi i vaenga lea. Sa ta ua e nisi to teli la tau o mai tutonu sa o mai i visa ia e asiasi mai visitors visa. Ono mai le e tonu u mai fo apply le immigration mo ngā luenga ia. Ono teimi o tāpunia e tātou poras o le ini valele. Lea sa pe sa tau whaamatantana tu waitu langa lea ina ia mawhai ona apply. Ar mea sa oa ia. A uma lolo visa na sa wai. O tau fui na tui fui. Ia o lo to tele fui ia nisi o af. O afia e tu langa lea. Whawinga ina o le upu whamasinonga. O le nesuinga ia mawhai ei nisi whamasinonga. Tāla whea ngai whaatata inga o le district court. O na whai asa whai inga i se mata upu i se inga tau ngā luenga. Ai le na o whamasinonga sili o Samoa o Supreme Court.
O le suinga o le amawhai ei o na whaateleina ni awa noa mō so ala pule. Ina ia o ia mata upu se inga tau ngā luenga po ni whaasea tau ngā luenga. Whaonga ina ai au wala tau whaasinonga ma ia wawe ai o na maua se fo whaafita uli tau ngā luenga. Na ilo le whaatairi se ia awa noa na o whaamasinonga sili. Ia po tulanga ia amatatua i lalo tato lower court o na ave e mata upu ia. Ia ai le whapeo la whaatali la wasi ave lunga le. Ia solo ia le tula fono whatuntonu po le regulation. Whamawina le manatu whatupo manatu e unga tula fono whatuntonu. Mōr sila fia, a mahea o na pāsia le nei tula fono teuteunga. O na tara no ina lo lea, o le tula fono whatuntonu, mō le 5 tai ina o ngā luenga tula fono e pei o na masani ai. E au fia tula fono whatuntonu tuunga mai e inga, mō le whawhai ngā luenga ino whanau. Ni whatinonga o ngā luenga o fisa siasi, ma isi fōi taurumanga, mō whamalo sio le tula fono teuteu, ia ma tula fono tu ia tula ngalea ia peno fatu temu ma wa sola o le oro titilo tatu tanga lenga se capacity ma mata ona fa ta tiele le ia fofonga ia ona le pe o taula tele atu ia le titilo tanga lenga ia itulanga ia ina ia le leile se singa ia le lei fo le ina ia keep ka ko records ma me fa pena ina ia fa pete la tu le se singa longa lua ele fa ia lava me tauna na fa tonu ina io na mauela io o tulanga ia. E tulanga i le tatou saila, o whamauina le tulanga lea mo le iloilonga komiti al Palemene. Au le nganga o teunga ina ia puipuia tangata whainga lunga i lunga o vaa. O lo le stala i lalo le fua o Samoa, o lo i tula fono o vaa ta si iwa iwa valu. Ma le whengainga whaavao malo mga lunga i lunga o vaa i le Maritime Labour Convention i ke loe. I tulanga lea ia lea fo isa momoli mai fo ia le fionga te fono o komiti fa Palemene avi ele tula fono nei ia se tasi fo io tama fa na o tato watuno ia le ua le maua po o le maua ia tulanga wo ia ina ua misi ia le la lo fite na ia la ma le matanga luenga le o lo va ia seila ia le pe fo ringa mai o le fa mai refer o company le esa fainga no ngai tama ia tasila ia tulanga i taunti tilo ia poi umoi la to e tauna afia i su enga ia ina ia maua se file mu fo o la inga o lo sa wai na tali nei tulanga ia e tulanga i livi i leo ia se teunga i laro tula fono e fa tau study livi mo onga e la to fainga luenga ma onga o le tulanga mo ni livi mo onga au fainga luenga pe po study livi e tu ina tu lava filinga pole discretion le ona nga luenga ie fai ia isana fuanga tau bolana tangata fainga luenga ia te mini ele osuia tu la fono le ele vaenga le tu la fono o lo tu mau i pe tu langa le ia ai pe ono fai atu ia i la tu o lo na e anga i o pole ale fianga o to tele o tato tu nu o afia tu langa le ina e mafai ona fatina livi osa malo lo fa tau sanga ko eno livi Deve fala lo mai na lo ia lo. Tu singa manenga nga tu la fono nei ia fa mau tu ta ia la pito mawalalo minimum standards e fa iunga tau ana to e ana luenga o tu langa o livi fa tau sanga e tu ina atu le faitalia a tangata fainga luenga ma le pulo nga luenga mo fa nga ina e fuor pisinisi nga luenga fa tino me vala le le private sector wa to tele la to sa si mtanga luenga e to tele la to le o alu le minimum wage e over ilunga tai lima tala ono tala la to tum o lona winga o lo fa tino pe ele ila to e ona yenga luenga tumoti e la to discretion e fa tino i me so ave lola ila lo le tulanga ile i la lo tulanga le PSC ia o umana fa ta tie tulanga ia e fainga ta no sui ia o taimi nei ia o le ua o mai mele le ua uma ia ai le faina ia suina fou ona le tulanga le fa mai covid o le mata fa yoi al pisinisi po le ana nga luenga e faia tuunga tala fengai ina ia mafai ona nga lulu mai la tau tangata fainga luenga mai o la tau mahota ia ele yo mo sa mo e se tulanga fa pe
Awa le isi wha mai o ngaonga wha pia tūlai mai a tātou. Ia sa ere wha mai mō mua, ia pe na wha nauna iai. Ia fia e mātua e sa iei lawa tūlanga na o iai. Ai fua lea I tua I ngā pisinisi, mana mawhai ere pisinisi, ona whaatino ina, o ia tūtunga, lona winga, e pisinisi. E mwhai ona whaatino ere tūlanga lea, ai e fua pisinisi. E le mawhai ona whaatino e tūlanga ia. O lo e fua isi pisinisi tūma oti. O lo tongi ana ia lātou tangata, I le taimi le o mauar COVID. E le o nofo I se tūlanga whaapea e le o whaatino ina. O te tono leo lo whaafonga mai le Samoa Chamber of Commerce. O lātou ia e whi nau mai mata upu ia. A lo lātou whaatino ina, fo I mea ina ia o ngata sia. Ma tuunga la ale malo le iai, pe ona sila fia foi. Ia au whenga ngal PSC, a mamai, e mauritong. A me ser tūlanga le iai, ia e leo o tuu le tuunga lea I whai pisinisi, la ia mawhai ona lātou whaatino e tūlanga lea. Ia tongi mau lalo po le minimum wage, pe ona whai atu teimu tuanai. O leo ua ilo ina I tono lua tau sanga. Tele ia pisinisi foi. E vatu lo le malo le minimum wage, ona nofo ia la ina. E ato ars full tau sanga, pe ale to vatu o sesi tūlanga. O nofo ia. Ar tūlanga leo iai, o le a tuu iai le lua tau sanga, e review wa ia la tau tongi mau lalo. A latu la lea se singa alamatanga anuenga, a o maua wa atoa se tonu whātau sanga talu ona tu maula o minimum wage. Tau au nei whaatino noa, ina I mwhai ona se itia I lunga. Awa ele mwhai ona e nofo I pia whapena, mai whaatatali mai se e vatutura whono e malo, e si ia I lunga le tūlanga ia. Aore tā ua leo ua iai, o leo ua toi tuua I tātou kampani nei, ina ia whaile le e lātou se fuafuanga, a umalua tau sanga, to review le minimum wage, ai peo no whai atu. O le tele o pisinisi tūma o te olo itua, ai lo se a o toi eise si le tongi maulalo lea. O whaatino fo e lātou lea nganga, ina ia fisosoani e tangata whainga nuenga. I le tū langa lea, i o tongi maulalo la le na I tau fionga. Lau fionga le. Manatu whaatupu manatu. Ia, se whaime se malonga lau fionga mesta. Tu lai mai sui o whasalangan meno lima, lau fionga pesta. Ia, whaafsaitere lava mo lava noa lau fionga le whongwhitalai. Sa nofo lava ma taputapa I pēr saunoanga matango fia lau fionga I le minsta. Ia. Le wo tonu alau saunoanga I tūlanga fui leo tongi. Ia pēr fui na sauno fui nisi fui o le nei mauta le tūlanga leo ono tūla fono. O tūlanga I moi lava. E leo iai tonu o le tātou tūla fono lo talnoa ina le tūlanga lea. Ia le o lo mai le si vaenga le tono tu la fono le tal noina o le tulanga le tau yunio fa tau ina le pe solo mai e tulanga le tongi le no fa mala mat o le trade union folinga mai la ia ta o le lava ia na ia le tatu malo ia tulanga fa va malo telo malo la langi fausia o malato tu la fono la lo yuni le ala le na la yo no batua le ia le tu langa foile se tongi fa popo ia la to o le afia la lo fact line e le leo so fo malo loina e mo se taimi le tu mau mo se taimi le tu mau a me se asenga lo nga afia ile so fo ta fenga lo o le peo tūlanga na laia no manatu. E lei pele va tuemo ila valelo tono tula fono. Ya si la yele Public Service Commission la ko ula fon fa vaile ya. Awalanga o le tele lava o matanga lo o le lalo ma o tato malo o tupe fo ia la fo mai fa. Io la mai e malo tele ne. O le fa vai la tula fono. Ila lo fo o yuni. Ma le fa mai sa o ile mea nga ile tupe. Ye pela tūlanga na a whai alewa mai ono le wha mai. Tau lansi sila le ia lau whionga le ministamu na tanga ewa. Ia wha pēr wharu komiti. Ina ia fua se tongi mani tau i la tolo o whaatino ina le awaunanga. A le whaia sionga o ngat wha mai. Tau te le loa fo iri. Po le alisi virus i le so mai.
O se vai o se o mai la tong fit te ua. Te sirina onga lona. A fianga o soifua ma le olo tatu whai galua. Ia la for pe na la o fionga al mistama lo falo la. Tai. Lo fionga al fonga fono mo fasaina te. Ia, mo fasaina lo fionga mistatu la mai. Sui falatan mo. O le na o le sama ma fala o. Ha mtalanga le vanga tonu le o e fa ma manga le fionga al mista, ne o so so ani sui o. Kasala ngano malim. Ine nei vai tai mi o tatu ia. Se va o se me fo o tupu la langi winga I fa mai. Lo no winga le tsen faina alo ese ai. Ale sa va tu fa tuanga. E tanga ile taimine o to e fa tino le fa tu langa tu la fono. E tau na tu e tonu se va ngol mele I puipuinga. Puipuinga o tanga fa ngaluenga, mas fo ia e o ngaluenga. I taime tu lai mai tu lai mas fa ma. Ina ia oni se na inga nei ole mai o tanga fa ngaluenga. Tau pena tongi la to. Ia fa fo ila fa ngaluenga. Ia la tongi le inta ngaluenga fai. A ka o nga yeise ko kikiro ia wa ngamula nga ilu manga. Ile nga kailea. Na ngole fa tu la fono ina to ngingo. Me fo ia ka to malo no pifa o le ICC me fa pena. Ia te tau fo tilo ia vangale. A o te mine o le tongia o le stupe tongi tanga fa ngaluenga manai. Mas income la fa ngaluenga. A ila to tau fo ni to isa va noa. E fa tala noa ai a vangale no pifa ma ICC me ka posule. Pe ingo o tupe iai. Ia, e tau nei sa vano e tu na iai. Ia, ina ia so swani fa tasi e taimi ne tu lai mai iai ia a fitauli nei. Tai, ia le maua fina ngalo, su malu ia lau fionga minsta. Faftai tele lava, o le ua mai Air Force anga lau fionga fonga fitalai. O le fo ua fa mawina ia fina ngalo wa umana o mai ese merta ua. Ele fa peo ele fa taua ina ia unei ia mese fo mtanga nuenga le o fa fonga atu. Ia tu langa o mai ento o mai e mata upun nei. Ia mai mau e pe ana fa pe ia to fionga. Ia e mafai ona o ia le malo sel mista ta sui uma me ia to te fina ngalo ia. Ia e peitai. Ia na tu sia fia e ta to tu la fono. Ele fia ia a ele stu la fono, le stu la fono. Ia ele ia fo tu la fono le me tu la fono PSC. Alma nei ia o do fautuanga. Lo fionga talai. Momole atu fa ftai tele la fionga mola noa o fai ona e mai e fa pe fo le malo tato o le auto lenga na o le tau fai ngale ale mista mal metanga luenga ia e tato talo ia tu atu committee ina ia mau se tato le poti le lei ia e mai eni mta o umon to o mai ne yaso ia manuia tele ia nei fo fuanga ftai mai manuia Ua fa malo sa noa lo fionga le minsta te tono foi o le lau sa noa ngau ili le lei ma to lau ma ia o le ua te tono le ua fa fonga foi sui mamalu le moto sa la ngau la tu fina ngalo ia o le ua ma ia le sa noa ngal minsta ma o le ia si tu le manu te tono ia ele yo yelana fa manga ia te tono ia lo loma le tu atu committee ia lo mo foi inisiava no o lo tu mamalu Mele ia malo fa tai sau no lo fionga le minsta sili wala fa tawina nei tu la fonto fa ofi tu ngo tu la fono so tanga vale le le pa manga lu ngalu o lu elon fa tong fa lua o e fina ngalo ia sau no male ioe au esele ai o mano malo le ioe stu la fono te wel tu la fono so tanga vale le pa manga lu ngalu fa su tolu tu la fono tu ina iong tasi tu la fono leipa mtu langa fata Tiafau maro leipa fa manino atiri ai inga mtu tu unga ngaluenga fa manino ai mata fa yo ia tangata sia sio leipa ai mo le fa leo tu langa fa nga solongo fa sia foi tiong ma mo fa mo nga so tai ai Saim tu la fono tu mautasi o lua puiputasi o le atu ina atu tu la fono tau fa ofi o te unga tu la fono so tanga vale leo leipa mga luenga lua o lua i le komiti o le vaenga tau tamau ainga mo le ilo leoina ma toi li poti mai i le fono au i se fono tanga o lumana i tu sai mai ainga tu la fono tu mau tasi ono pui tasi ia ua tatu tau nuu mai le fai unga o tatu ngā luenga sa fatu langa mo nei aso ia ma tau nuu foi leo me umo nei aso awal fa mo el mota mo lava na fa loa mo silfia sui mamalu
Ia, o moni mau le mafia fia o tapenanga, al komiti su e whapitoa. E ala le latu ripoti na whatatia nei Tiafau. O manatu, e te tau na lava se teimi si sila ilo o tō mau lunga le ripoti. E rea o ngāo na whanatinati no na swala o pureina. Ia iai se ama noa, e wā ili le iai le ripoti, ma tā pena le iai le tō whā, ma le wha au tautanga. E iai wha moe o se aso fono au pito la tamai, o le a whaatulanga ai le ripoti al komiti su e whapitoa, mo le lau liwina e le tātou maota. Nei aso ma le alwhaivo le Palemene, ua whamalo le usufono. Aina nei matau mai, pe se a o le o ase, sa upu le whaavesi tai o nei, ia ma tausati ai le whongwhitalai, le pa ia o le Palemene. E le masani lo tangata le teu loto, o se whawhita auri e tupu ai se masenga, e le vāo au, ma so oso a tangata se i tulou. O ani mena tupu tai au sola, e ele upu whapea. E ui sa tau awa oto tātou wala whaiva. Ai tā lofa, ua ngase lau moe a tai. Pe tātou te alo li tea pe fola fo e le whalawea. E pisi lava le vasa. A o aso fo ia, e loa ali tau tai mata pala. E tau whai lava ti Apollo, e le peti le tātou nofo le lei. Ai u whamalo whaftai tu lenga ma saunoanga. Le anga o le whamatai. E tū mau lunga ai Samoa sa whainga Palemene o lolangi. Alo lofa tātou whaangalo ia teimi. Tātou walo luma o tātou waa. Ma ia whaawa noa o tātou loto e fio whaatupu ai ke riso. E tau tairu tātou waa. O na manuia leo tātou whaiva mo se ai o tāpo e mai le tunu. Ai e seli. Ia vi ia le li i me uma tātou te whai. O lo lava wha moe ia ma malu le Palemene. O te whisiri fo i le tua i le au mane pō, na i alo whangia e ia, o au o le tangata vai. E au mai fo e ia manatu, o te whaatino ai lo wala au ina. Pea whai wa sala fo i sa uwhatau teinga, i alo lofa, o wha maangalo mai le whongwhitalai. O na o te talo tua i lea, ta oto i le maota nei, ni anga o nei aso, o le maota o lo ofio i le tua, o ia o lo whaavai al Palemene Samoa. Tu ia te ia le tātou wamo, ona ma leo le tātou avenga. Samoa le turu pele, e asu watu vai malu puenga ma whato e se atu lau Palemene. A whai o sala se ngana pe o sipa foi se la manga. Ia tō wha malie, mautanga malie. E malu lau Palemene i lau tatalo ma lau tapo inga. E manui alu mana i lau Palemene i lau alofa ma lau fina ngalo wha mangalo. Alofa wha ta whea i rea wau peaus se o lau Palemene i le nei aso. Ma tau te mo mia pea lau tapo inga mana. Ma ia mana tua pea lau Palemene i au tatalo e lea unoa. Alo whangia le tua lo tau wala wina, ia iailan wha unga, malana wha tumunga. Ia sanga wha manuia le tua, ia te oe le tunu pele. E mori atu le whaatai au unanga uma lo tau tueina le Palemene, tanga luenga o leo, le unanga o tine mum, wha lawe tup wha fusei, tanga luenga o soifua malolo ina, le 2AP, ma le TV, le call line, ma le official fono, whaatai mo le tautua wha awau. Pea o tātou ta tala le nei aso, a lofa ngia le tua, le pa ia o le Palemene. O ane au whaatari mai, tau runga le nei aso, ia whaamnuia le tua. A tātou te rei tolpo, o te tau sanga tuai suis fono mo le tu malo, pa loto vai singano numertasi, se a saunia tātou talo e whai o le tātou fono. Nga le whongtalai o le i whael tātou talo tātou sanga pe mausa avanoa. Ia, sauno mai a, lau whiongo leo e whakako mai ua. Mo le atu le whawhitai, ma le whamalo i lo on sai fo i ma le whapelpale. Ea, o upal tātou whono au mal whono uma. Ua masani fo i lo whionga e le o se teimi mo mole nei, lea ua tau matau ua lua o paiainga. Ua masani fo i whelafla fo i ngā mauta nei, ma upu whasino e tātou whelafla fo i ngā. E le milia whaau ia upu le whono.
Upu e whai ia le pēa e tila pesenga ai matua leo. O le me fui le wha pēnā tātou Fonotaga a si fo le mota nei tātou te whaamangaloa. Mātou te moli atu le whamalo, le anga ngā oelo ngā ai ko kele mako, o le melena, mātou te manatuai, te taua o na moli atu le mātou whawhitai, e lo on sa. Ia, a umale o so umafon, upu al fono ia, e nofo e ne le tātou fono. Ia, o le tula ia tulea, o le whawhitai, ia wa pena foi. E le lai tu a fisilia i foi e tātou upu, ia, tātou masani le whaingo tonu o le mota le nei. E langa, ia ai matua i lo, ia manuia le tātou fono. Ia, malo whawhitai, i le saunoanga ala uwhenga te tuangai te tonu fo, ia, e le lava wa saunoa tūlanga tonu lava o le tātou whamemoema le winga o le tātou Fonotaga nei aso. Ia, malo le tō wha, te tonu fo leo whafonga le tua, ia, nei aso ma, tūlanga sa tātou iai, ia, le lava ua maua le tō malie, ai wha malo whawhitai, ia, lau whionga le, sui malo vasinganu na tasi, tūle mai tātou tāla. Se o tātou te talo, le tua sisilie se lo mātou tama. Ua iu le ngā luenga alau Palemene i le so. Ua tuta fo i le sāfo lau, o au auna na to tofi mai e le atunu. O i la tau na wha ia mai le fui. Ina i o mātou poto, i le Malae nei, e soa lau pule le manuia o le atunu. Whawhitai tele le atua lo mātou tama. A wasa e tā i mua lava i le nei sa valinga i le nei aso. E o i lava i na luta le Tiafau. A o loa fio ma loa nganga whatasi mai. Le lava ua ta oto ai i lango le lei, le nei Fonotaga. Fo i pēr le vi inga i a te oe le atua lo mātou tama. Whawhitai tele i le poto ma le atamai, na e whaasoa ai i le nei aso. Lea ua tasi, le whawhitinga le atua, ina ua mātou ta oto manuia i fuafuanga whai ua le nei aso. Mātou whaato ese le atuae. O a ni saunoanga, ni whetalainga o le nei aso le atua lo mātou tamā, ua o mātou se ai lo tātou vāna nofo. Whaamangalo taitai o lo atunuu. Whaamangalo le fufonga whetalai. Whaamangalo foi ni o mātou mawhauwhaunga wasa ona ta lafo le atua, ua le peti ai le nofo le lei. Ala mātou te talo le atua lo mātou tama. Ia iai pea le mana, tai ai le nei Palemene, ina ia o mātou maua se fealo whaninga, e tuu whaatasi ai, o lātou a ao, ma a ao le nei o le whainga malo, ai maise o le tapua inga lo atu nuu, le au whaita talo le atua, e mātou te siitia ai Samoa i o luma le atua lo mātou tama. Whawhitai mo le taita inga le awhionga le whonga whitalai, ia e maise foi le atua o sui mamalu o le nei Palemene. Ala mātou sauni mātou te tuua le menei. Ta ape le atua i o mātou a inga o lo whaatalitali mai, ai ale tāpua inga le atua a loa tunu. Ia lele a le ngongo masiana ia. A iai le whaamanuyanga mai lau o fio le atua lo mātou tama. I sui mamalu
o le Palemene nei, ai maise o Samoa o ao e le ngata i Samoa nei, ao i tu e fia o le lalolangi. O la mātou ta talo lea lea tua lo mātou ta mā. Fo i pēr ia te oe, o na o Yesu. And everyone says, Amen. Ia, lo o tāpena le tamafutanga o le auli, mo le mamalu o le Palemene. O te whasisi la atu, ua tolpo nei tau manga funa o awhetu la fono, se iauria le tula iwa tolsfuru, i le tae au le aso lua, sufitu o me, lua o lua lua. O fosi o loto i le fono a malo so, ai mai u whawhina ua i sina whale tōru. Whanoa le loto, wai mai ua tēnā, tonu mai pe ai le fono. Oi, tonu mai pe ai le soni e ua pea whale toto, wai oe masila whangai a tōlonga pule ono. Whanoa le loto, wai mai ua tēnā, tonu mai pe ai le fono. Wai mai ua tēnā, tonu mai pe ai le fono. Oi, tonu mai pe anel soni e wa e afu male toto. Wai oe masilo whangai atu mua pule ono. Whanoa le loto, wai mai ua tēnā, tonu mai pe ai le fono.